Awle, kan thok thlang mai ding aw. Tin. Lungawi. Tuzan vekin caan ṭha kan ngah i kan sawmnak pawl in rak ngai poimawhtu nan zate parah lungawinak kan nei. Nan zate vun tiah hitawkah khualian pahnih le tawkah technician kan ti pei cu te si. Tuzan kan titi dingmi cu a thulu cu computer thawn ziangtin si kan cawm thei ding ti kha si. Himi ah tawkah khualian kan sawmmi pawl hi tulai ah computer cu si nain line bang aw lo veve i hnaṭuan khan si, anmah i an ton temi tete pawl in run hlawm ding i kan rak sut ding i khati khan a rak ngaitu pawl khal in hlawknak tampi kan hmu ding tin ruahsannak kan nei. Himi thulu hi ziang ruangah kan hril, himi ziang ruangah kan tuah ti a si le, tui lai ah computer hi, computer thiamnak hi ziang ding a pakhatnak hi a si thlang i a hlan ah cun cu 19th century ah cun cu sahmu khet an ti, cet thilri pawl kha si. Tu kan san ah cun cu computer san si, computer thawn in ziangkim control i ti kha a si vivo tikah computer hi thiam kan hnaṭuannak bik kha khan kha kan va cang tikah himi tete pawl thawn tawk hi kan khualian pawl i an ton temi pawl kan sut ding a si. Talk show kan tuah ṭheunak hi ziangha kan tumtahmi kan duhsan ti si le khan, tulai kan ram boruak kan theih vekin khuitawk khuitawk Zoom live kan va ngai si kha le, kah awknak thu maw kha vek lawnglawng kha kan thei tikah mipi hrangah thinlung himi lo ah an ayung kha va thleng ve deuh sehla, asilole an ayung kha hitawk lamah tlan thleng seh ti vek, hi vek tla hi kan ṭul si, ngaihthah theih lo timi kha remind kan pek awknak kha pakhat a si. Cun pakhat lei ah pakhat le pakhat kan thuhla kan thei awk hi kan sih cih awknak hrangah si timi kha kan ruahsan ruangah si. Si, ka ṭong sau deuh i tio. Tawkah kan khualian pahnih hmel theihternak ka run nei ding i, hmaisa nunau lady first tiah nunau lam ka run nei, ka run sim ding i, ka sim i tlunah anmah ten tla an thuhla tete pawl an run sim leh ding i ti. Pakhat khi cu nunau mi Mai Laltlan Sang si, Tlan Sang ti tla, Sangpui ti tla kan ko i, Tlan Sang ti tla kan ko i, anih cu Kalay cica i suak si. Cun anih tulai takah Thailand ah hna ṭuan rero mi si. Data analysis in Bangkok ah hna ṭuan rero mi si. Bachelor hi Kalay in kha computer thawn khan iang lo rak ngai, BCSC a rak ngai. Cun MBA Business Analytic in kha India Gujarat State ah khan kha India Government Scholarship thawn tlawng rak ṭhen mi si. Tuah kan mi le sa lakah kan rinsan zetmi lam amah khan in YouTube channel a nei i YouTube channel ah nan va ngai thei, computer lam khami ah tampi a relmi a um i kan hlawkpi nasa, kei tla ka rak ngai phah phah ti kha ka rel duh. Cun hitawkah pakhat tu hi, anih hi ram hnuai i um cu a si lo nain security ruangah khuapi sung um tiah, ram sung um tiah khi security ruangah a hmel ti lang rem lo ruangah si. A aw kan theih tak ah tawk ko. A hmel cu a thupi lo kan ti men ding ti. A hmin cu James, kha si James, JK bawn aw, JK ti, Kawl ṭong tla suak tum vivo khi Yangon lo kan ti ruangah. Si, anih hi a suahnak cu Tamphu khi si, tulai ah hin web developer kan ti pei cu ti kan theih awlnak in app tivek pawl a tuahsak tivek, website tivek pawl a tuahsak tivek hi si. Hnaṭuan cu tuilai. Tlawng a ṭhehmi tete um i, Bachelor of Science in a ṭheh i, cule khan Diploma in Project Management tivek in, cule TESOL tivek pawl in kha certificate tivek pawl rak ngah. Cu tivek pawl kha an si. Tuilai ahcun an pumcawm awknak cu pahnih hin computer lam veve an si ko. Ti te kha ka run sim duh. Himi ah nanmah pahnih sang bet duhmi na nei maw? Kim ko, next dawhnak ah cun tak ko, na ngai. Awle, awle. Kan Jem, nang te na nei maw? Nei lo, a fang kim ko. Awle, awle. Thusuhnak ah tlan kan live tete pawl tla kan rel vivo pei ti. Cumi ah tla a rung pawt vivo ding ka zum. Si. Hmaisuk ah hiti zangkhai te din, te zan cu hiti hin ti mai mai men maw? Tong khale khon cu a luah lo theih ko. Khami zan ah cun kei ka sim duh, voikhat ten caan in rak on ta ti vek khale ngah, ka ti khan question lo pek tengteng ṭul lo in nan thinlung ummi pawl kha in run sim luah lo mai uhla tiang. Tuilai hi ziang ha nan ṭuan i ziang lam ah ha nan buai? Jem, nangmah in run sim hmaisa kem? Lady first kan ti lo ding so. Lady first si lo tu cu lady second si le. Awle, theih ko. Tulai cu hi freelance deuh kan ti pei cu, the project tete, website, mobile app, khami lam bik kha si. Thailand i project pakhat le Singapore project pakhat le Mandalay project pakhat, khami pathum kha tu hrawng hi kan team te thawn kan ti pei cu kan tuah rero mi project tete cu an um. Khami bik kha si ko, tu hrawng i tuahmi pawl cu tuah rero lai mi pawl. Oh, si ngai, si ngai. Project hi nan app nan tuah hi a rei le rei lo hi cu ama an duh khungkhai le khungkhai lo parah a ṭhum aw pei cu ti aw. Aw, si, project size kan ti pei cu a tum le a te maw, a tum le cun a rei ve si ko. Pakhat cu hi kum khat zik kan rei thlang, kan ṭheh zik thlang Thailand i ta cu maw. Ka vek kha. A dang kha cu thok rero mi tla um i, a dang kha cu tuah rero. 60% hrawng maw, von ṭheh zo ti vek dinhmun tete kha si, amai project par si ko, a tum le tum dan vekin a rei kan ti pei cu. Aw, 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 si ngai. Sangpui, nang te tulai ziang ha na buai? Tulai fang i ka tuahmi kha cu office na ṭuan si na cu office caan kha cu office na i data analyst in ka ṭuan i ti aw, full time in, cule personal caan kha ti office, out of office caan a si le cu, tui mixed lai in mixed vekin ti aw, keimah i ka rak zir ngahmi malte ti vek kha sharing nak nei dingin record ka tuah, cule a caan a ṭul a si le cu community ti vek le fellowship ti vek hi ka contribute theimi um a si le cumi pawl kha ka buaipi tlangpi si ko tu fang cu. Aw, aw, si ngai. Si, kan lungawi, kan cun a leng vekin capo vek tla kan thlak tum cingcing i a buai thlak deuh si. In rak thei thiam uhla. I hi computer thawn pehpar awkin nan ton teh dan hmaisa tio, computer hi ziang tin nan rak tham thok ti vek pawl in hin nan life story te hi computer thawn pehpar awkin in run sim hen uh, Sangpui, nangmah in sim hmaisa lawla. Le lungawi. Ka ṭong hi rang tuk i a rang le tla, a rang deuh i run ti men la tio. Poi lo, poi lo. Timi a um i, Host pawl in nan ṭong a muang cut co si, kei le ka rang tuk kei, ngaitu pawl hrangah ngai har tla a phan mi tio. Hmaisabik ah cun, hmaisabik ah kei khi tlawng ka rak 2014 kha computer tech atu kan rak kai hmaisabik si. Computer kai hlan ah khin computer typing khi ka rak malte ka rak zir kan ti kei cu tio, cumi typing te cu ka rak thiam i computer ka run kai kha, typing ka rak zir hman kha keimah ten computer ka nei thei lo i tio. Khatin dawr i va zir ti ve ka si tikah khan computer kan nei thei si lo i, culen internet tla um si lo cumi lai ah cun. Cule first year kan von kai kha computer, keimah i ka rak ruah dan cu computer tlawng kan kai ding i computer khan tinah computer um thluh ṭhep ṭhep ding, mi pakhat in computer kan in relsak thluh dingah ka rak sawng tuah. Asinain kha tlawng ka va thleng taktak si tikah khan computer kha hmuh ding hrimhrim um lo i computer kan hmuh duh len sek khan timi te ah khan, a khan te ah khan va bih phah ṭheu i, cumi lai ah cun first year kha cu sek khan ching kha kan nei lem lo i, cun a si computer kha first year ah hi cun kan rak ṭhi tuih lem lo kan ti kei cu tio. Cumi ah khan phone lam thawn vun rel a si ka le first year ah cun phone ti vek ah khi mitin kim in kan nei thei si lo i internet tla ngah si lo tikah phone le computer tla kha ka rak nei lo i cumi ah second year ihsin cia kha personal in computer ka run nei thei thawk i cumi ihsin ka rak nei thawk i first year kai lai ah tla cun coding ti vek kan rak nganmi HTML ti vek, CSS ti vek pawl tla khi computer i tak i ti ah cun practice i tuah ding sinan kha by heart rori in paper base in kan rak i cu vekin kha computer rak kan rak har tuk ruangah khan meuh khuak i by heart deuh coding by heart cu ol ai lo cu si. Cumi kha kan rak by heart ti tio. Culen third year kan thleng kha, third year rong thleng kha ka tin, hi ti chat phah le, cule computer a rong um thawk cia khan kan rak chat mi, kan rak memorize to mi pawl kha kan von practical in kan von hmang thawk kan ti kei cu tio. Cumi ihsin kha malte computer lamah sik uan sang hmuh kha a rong tam sinsin i, cutin tlawng in tuahsak mi, tlawng ihsin top three tlawng dah in hril i cumi ihsin kha khimi mobile app development timi training ah khan Samsung i a rak host mi Upper Myanmar le Lower Myanmar ti an rak ṭhen mi ihsin kha training an rak pek thawk. Cutin kha computer kha in touch ka rak tuah thawk kei kan ti kei cu tio. Cumi ihsin thawkin kha computer kha malte te, malte te computer um dan zia kan rak zik rero mi coding pawl kha, cui tlawng ta i top three university pakhat ah khan computer dek ka tu university pakhat ah khan top three tlawng ta kha in rak hril i cutin hmun khat te ah training in pek ihsin cia kha kan zirmi coding pawl kha ziangtin si real life ah a rong cang sok thei ding timi kha ka mit a rong, ka mit kha ka meng thei cia kan ti kei cu. Cutin si ka history ka rak thawk dan cu. Oh, khami kha ziangtik kum hrawng so si ding? 2018, 2017 hrawng ah khan khami top three ka si. Oh, oh, oh. Cucu first year cu 2015 hrawng si pei cu ti? Si, 14, 15 a si. Oh, oh, oh. Cucu na van ṭha zet si si. Ram open lai fang te ah tio. Si, si, ram open lai fang. Internet cu rak ṭha hrih lo, cule computer kha ṭaw tuk a rak um thawn kha internet kha Kalaymyo ah an ngah lai ah kannih kha kan rak ngah ban hrih lo lai. Cumi fang ah cu ka rak lut thawk cu si. Oh, oh, oh. Khami lai si laptop mahte lei dei thei ding hman a ol lo pi ti ting 8, ting 10 tlun lai, ting 13 lai a ṭul si si. Ol lo pi. Si lai. Cicai kan vun ti lai, lai khuate kan vun ti pei, kei cu ti khua pakhat vun si tikah khami dinhmun tla cun na nu le na pa in an rak ruat ve nasa ding kha an lo lei ding mah. Hello, ngen nasa, ngen nasa. Na lai ah malte te ah khimi a ṭhit phah phah deuh i nan ziangtin remcang ko maw? Oh, oh. Keimah thin ka remcang, ka lai ṭhit maw? Oh, cu vekin ka rak, okay, okay. Hi tawk lamah ka rak thei i, okay, mah i line so ciangkuang lo ding. Ole, ole. A tlak lo cun poi lo si ko. Ole, Jem, nang si, Lai khuate i um ciar kan si. Anih tla cu tanphu khe va si. Khuapi thawn hla awk bet bet kha si. Ziangtin si computer hi na rak tawk tham hmaisa bik dah? Computer hmaisa bik cu ziang lo, 2009 maw 10 hrawng kha si ta. Khami lai KMD, Kalaymyo i KMD. KMD, ṭekkatu kai lai kan ti pei cu. Phone um hrih lo. Timi hrawng khan KMD ah kar khat hrawng a bang ka zir dah. Ka zir dah. Kei ziang lo, a zaten cu ka zir lo. Kei basic course kan ti pei cu. Khami ah khan kar khat hrawng si ding. Ka zir dah i, telen khami tlawng kai pha in ka u le kha bawr an ṭuan cu, hlanlai Zing Khuin Tit timi kha. Kei tawk khan ka bawm hai phah hnaṭuan ka tiin kha um ruang. Annih kha computer an ret tlawng ah khan game kan rak lek ṭheu an ti pei cu. Si, computer cu zir ṭul lem lo in ka thiam cih kan ti pei cu basic maw, basic. Kei a hman dan. Internet si le cun khami lai le phone le um lo si ruangah khan khi Kalaymyo i a ummi internet cafe pawl kha kan feh. Khami lai kha nazi 1 ah 500 bang khami lai kan pek kha. Zantin feh si ko lai, loading zoh rero tla kha kan pai um em. Khami lai Gtalk tete maw, Gtalk. Line ṭha lo le cun football game khi PS2, PS3 hrawng kha si lai. Khami pawl game pawl kan lek ṭheu si. Khami cu computer hman dan le tia. I coding lam, coding lam na vun ti cu khami pawl kan ti maw si? Aw, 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 kha, kha. Aw, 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 mai ta ti. Aw. Kan upa thawn an kuan tlang maw le kha, kha cu. Aw, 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 aw. Amah kha cu a bawmtu men kha si maw, a kuan tak cu, tu cu an thihsan zo i. Aw, si e, si e. Aw, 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 vun peh ko. Tipau sin ka hmang thiap ka ti pei cu, computer basic hrawng maw, computer hi. Typing cu phone hlang kan hmang ruang khan typing lam kha cu dawr i hmang ruang khan Gtalk san lai cu typing lawnglawng si cu maw. Kawl ca ti vek, ABC khami lai kha cu Zawci lawng kha um lo. Unicode hman lem lo lai kha si. Hi coding lam kha cu 2016, 2016, 2013 kha tlawng, 12 ka ṭheh, 13 khan cun Rangoon ah ka rak thleng ka ti pei cu. 2000 hna phunphun ṭuan phah, phunphun zir phah in. Coding lam kha cu 2016 ihsin ka rak thok, HTML ti vek, CSS tete, Bootstrap ti vek te kha kan rung ngan i, self study thawn ka thok ka ti pei cu. Self study thawn thok i, khami lai kha company pakhat hna ka ṭuan lai. Si hman caan te ah internet le Rangoon hman duh tawk a ṭha hrih lo. Khi a ṭha fangfang, a thok fangfang lai kha si. Wi-Fi hi inn tin hman theih lai si hrih lo khami lai kha. Si ka company hnaṭuannak kha computer thawn hnaṭuan si tikah hi purchasing lam ka ti pei cu. Hi ramdang i thil lei um dan cu China, Thailand, Taiwan company pawl hnenah order maw computer ihsin biak aw i, purchasing lam, thil lei lam ti pei cu. Kan internet te um i, khitawk ihsin video te te man caan download, download i memory stick sung than i inn lam ah vun zoh sal ti vek maw. Ka pahnih le cun line cak deuh le cafe ah feh i, Rangoon nana cu line a ṭha tuk cu maw, khimi lai tla cafe pawl ah. Tu cu cafe pawl an um nawn lo. Khimi lai kha cu cafe pawl an tam em lai. Kha vek kha, kha vek luh kha ngai um lam ti aw. Si e, ngai um lam, a ya ta te kha. Dik cia. Ramdang unau biak khal le, pi le pu an ra le cu. Khimi lai kha cu ziang si ta, VZO an ti ta maw? Si, si. Khami ta, aw ring i ring khi, kan island cu line le ṭha lo thawn. Thuthup rel thei lo ti aw. Kawl pawl in an cing lo i ti zia deuh. Thuthup um thei lo. Khi vek tla kha a rak ngai um em thei. Khatin kha si, khitawk ihsin self study ka tuah i, ka ṭuannak company tla an ṭha em, boss pa kha maw. Hi company hrang khimi ka tuah duh, si server pawl in lei sak amah in. Server pawl lei, khi basic an company profile te kha website te ka tuah sak. Khatin kha ka thok male khitawk ihsin. Khitawk ihsin, 2016 in 17 tiang kha khitawk ka ṭuan phan khatin self study ka zir rero. Si 17 sung cun mahte self study cu limit um cu maw, kan ziang lo, zir thei nawn lo. Cun training ka rak kai Rangoon ah. Thla 6 hrawng a bang, thla 6 hrawng cu si ding. Hnaṭuan pha in maw, hnaṭuan ṭheh le cun inn tlung lo i tindan kai phah khatin. Thla 6 hrawng ta bang boot camp an ti pei cu. Khetawk ihsin malte khi coding i programming language ngaingai kan ti pei cu. Markup hrawng si loin programming language ngaingai i logic kha cing ngah, khi thei fiang kan ti pei cu, thei fiang thei lo. Ka tin kha si, khetawk ihsin kha, 17 ihsin ka suak i, khetawk company ihsin ka cawl i, 18 ihsin cu IT company ah junior ihsin ka thok. Rangoon ah IT company junior ihsin ka thok i, kum khat vel ka ṭuan khetawk ah khan, startup te si tikah khan, yang lo, a sung tuk, experience tam tuk ngah. Startup si tikah cun theih cia vek a zate in tuah si ko cu maw? Khami kha a rak ṭha tuk tio, na ṭuan kim ah hin. Si. Khetawk experience tam ngai ka ngah khetawk ihsin. Cucu ka thoknak cu coding lam hi cu 16 hrawng in si ding i company ka lut thei ngai cu 18 ihsin ka lut thei. Khetawk ka tlak tampi zir nasa, tu tiang zir rero lai si ko, a tam tuk i maw? Kha ka thok dan te cu khatin kha rak si. Nannih te yang tin so nan ruah dan i khimi thok pek ki, hnaṭuan thok pek le zir pek ki va luh ah khin khi kha vek company pi cang ṭhepṭhep ah in khati hnaṭuannak zung khal va si sehla maw? I khi generally i rak thok pek te ti vek a si lo le, kha vek generally ṭuan theih mi nak hmun i va luh khi a ṭha zet ka ti mah hrangah maw? Khi a sung tuk kha kan ṭuan tikah khami hnu kan thiam ahcun cu i malte standard ummi company vek ka maw va ṭhawn le thei sehla khami kha keimah ka ton te mi dan ahcun a ṭha zet ka ti. Nannih te yang tin so he hna cu nan hmuh ding ka thei lai. Nan hmuh dan um si len in run lo mau la. Keimah hmuh dan cu experience nei hrih lo, hands-on experience kan ti pei cu. Khi let ṭuih kan ti pei cu Kawl ṭong in si le cun. Nei hrih lo si len a um pohpoh kha ṭuan ding si ko. Startup up ti um lo. A ti kha cu, a thupi bik cu experience ngah ding kha. Si, kha kha si. Sinain von ti thei ahcun company tumpi a ṭuan si lo le mahte business tuah maw? Own business kan ti pei cu. Kha mahte product von tuah i own business tuah kha cu keimah i hmuh dan cu a ṭha sawn ding ka hmu. Sang nang te. Ti, khimi khatawk zawn ah tio mi tampi cun sayama pia ni ma cia an ti tio, khati professional tak i hnaṭuan senior um lo i hnaṭuan khi ṭhenkhat cun i paih lonak ah ti vek si maw? Himi cu pinya tla ka ngah zik lo ti vekin si maw tio, huphurhnak tampi an rak nei ṭheu i sinain keimah i personal rori ka hmuh dan ahcun kei cu thil khi ti buk bo i culen a um mi kan ṭuan phawt i cumi thluh ihsin kan rak zir ngah suak khi, yang ka ti ding, lifetime i kan cinken ding mi le a poimawh sawn in ka hmu i midang tampi, ka rualpi tampi tla khi an hril zet cu hnaṭuan ding company si maw, culen an department ah si maw, yang vekin si, an uan ṭhan pawl an treat dan ti vek tla khi background treat le background check pawl tampi an tuah cemco i an hril cemco sawn i anmah sawn in tio, cumi tikah khan hna an luh ta khi a tlai em em i kannih hna kan rak ṭuan thawk ah annih khi thla 5 lai khan hna hawl lai ah an buai lai. Cumi tikah thla 5 sung lai kan rak ṭuan hmaisat mi khin experience tampi in rak bawm zo in ka hmu i keimah i rori i ka ruah dan ahcun i khimi ah, khimi zawn ah khin mah ten um dan ah startup company i kan luh, kei dah cu ka rak thawk khi kei dah startup company deuh ah si ko. I department cu an nei ko nan tio, an minung tampi an hire thei lo tikah khan i a ṭul ṭul mi kha kan ṭuan i, cumi si tikah tampi experience kha in pek sawn i culen hngilh thei lo ding mi experience kan ti kei cu tio, in pek i cumi thluh ihsin kha kum 1 hrawng ṭuan ihsin a dang ah level up in ṭhin a si tikah mah professional confident tampi in rak bawm ti kha keimah i ka hmuh dan si. Si rori kan hmuh dan a va deng aw khawm ve tio. Cumi ah vun himi thu lam vun peh vivo sehla. Kannih kan Laimi kan ti kei cu Kawlmi tla cun si ve tho ko ding i kan hmuh mi nai bik ahcun Laimi va si tikah hna kan vun zianghman thiam lo mi hna i khi kut hnaṭuan maw kan va ṭuan kha vek a si kha le i thlahlawh man tuk si kan ti ti. Himi a phen ah kei Himi a phen ah khan kha zir dingmi tampi um, tahṭhimnak ah dawr kil tivek tla maw si le hna an ko si le kanmah in zianghman thiammi kan nei lo ahcun cu an hlawh pek zat zat a mal a tam maw mal ah khan lungawi in khami phen ah himi sin ziangha pinga ka ngah thei ding timi lam sawn kha va khimi sawn sila va usa sawn sila maw ṭha ka ti. Kan hi cu kanmah le khun zianghman thiamnak kan nei cuang si lo i hlawh mal tuk si ti kan to ringring men, i to ringring men cun cu thiamnak kha a ngah um lo pi ti. Khami te cu khatin cu keimah hmuh dan te ka si. Mah ah le Keimah rori ah tla cun khati. Ole, ole. Vun pe aw. Khimi sumpai in pek lo a si hmanh ah tio, kanmah rori in hnaṭuan kan ngah theinak ding a si rori ahcun internship in khi free rori hman in khi va ṭuan i a tui cungah khi keimah rori ah cu ka rak thok hrimhrim i sin. Si ngai, khami rori kha, khami lungput rori kha a ṭha sinsin ka ti. Ṭhenkhat cu nu le pa cawmtu vek an va si ding tikah a thukhat maw? Vun lo sut in kei tla ka phi awk ding. Hna nan ṭuan hmaisa bik ah na thlahlawh ziangzat so a si? A kum thawn run rel awla. Kei cu hna ti cu khami ka u le Bora bawm kha cu hna rel tla theih ve. Kei la cu thlahlawh um lo le. Kei la khami ahcun English la ka zir pah, atu i Siamang No zik thawn kha Shinap kan ṭhen aw maw. Ani kha khami lai kha 1 to 7 zir le kei kha 8 to 14 ti ve. Yangon i IT lam na ṭuan ah ziangzat so? Ka thok khami kha cu khami hlan hna dang ka ṭuan zo maw le, khami hlan ka thleng pek te ah khan phone dawr ah khan khami lai kha phone kha a thok pek te si. Rengkun tla hi dawr, minei pawl dawr an tuah vivo lai kha si. Kanni khuate lam rai ziang phone thu hman thei lo. Si, hna an ko i rak siah u he, ka tawk kha 60,000 si ta maw thla khat kha. 60 maw, 80 in ti si ta maw. Tuni kum ding rero kha si ko phone dawr. Yangon level hrawng cu a si deuh tlangpi tio. Si, a thok khami phone pawl tla kha a thleng pek tete si. Khami lai Huawei pawl kha maw. Huawei 720 pawl kha si maw. Brand pawl kha, khami pawl kha a thleng pek tete kha lai si. Sang nang te. Kei khi khati von rel ding in tio, internship pawl khan kan thok si tikah khan thoknak kum khat hrawng kha cu hnaṭuan mumal, thlahlawh mumal nei lo in ka rak ṭuan thok si cu kei cu, thla thum hrawng kha cu Longwa in khi keimah lam in sumpai lak lo ding in ka ṭuan sak ding tin kha commitment ka rak pek thawn. Cumi thu ihsin kha project pakhat kan bei i sinan i amah in project hrang i budget in pekmi pawl tla khi kan project kha phit hmeuh kan duh ruangah thlahlawh tla lak lo thla in kha kan rak ṭuan, excite lo in kan rak ṭuan i cutin ka thok i cumi kha kum khat hrawng kha thlahlawh mumal nei lo in ka ṭuan si kei cu tio cu Thailand khi thlahlawh fumfe takin ka rak ṭuannak hmaisa bik si a tam ko kei cu ka rak thok pek kha cu thlahlawh mumal nei lo in ka rak thok hmaisa ko. Aw, si ngai, si ngai. Cucu te, mak lawlaw si na pumpek awknak himi. A rem le cun ziang lo. Thailand i hnaṭuan hawl dan pawl tla a theih duhmi tampi um men the, sharing tivek ten tla. Okay. Khami tla tuah sehla ṭha ding ka ti. Si, si, si. Thailand i IT lam na hawl dan te. Oi. Kei ka thlahlawh cu himi hna kha si maw? Ka ṭuan hmaisa bik. Fang dip khat, fang dip khat lei thei lo. 2012 lai ka si maw? Ka nu le pa hin keimah i thlahlawhnak em an si lo i, ziang lo zet. Thlahlawh in pek ṭul lo in ti. In pek ṭul lo ti na cu ka pe dah lo ngai. Ka ti kha si. Ka pe dah lo na, a dang ah cun ka hmang lo, cabu leinak lo lo ka hmang i maw. Khami sung cu cabu ka nei tam nasa tu kan inn ah ka tanmi cabu hmuahhmuah hi, himi deuh thawn ka leimi deuh thawn khin si. Aw, khami hlan ah tla, thlahlawh cu um nan khami kha ka rel ziang bik kha si. A ziang lo bik ah thlahlawh 20,000, cule khan thlakhat sipu hrangah thlakhat ah 10,000 kha si. 30,000. Cuzat cu ka ziang lo bik si. Hmansehla ti vekin khami phen ah khan tu tiang i ka hlawkmi cu i network maw mi theih kan ngahmi kha a bik takin mi theih kan ngahmi le himi parah patient kan neihmi kha himi ah ka thaw a si timi ka vun hmuhsuakmi kha ziangzat hmanh i lei theih lomi si ding keimah cu ka hmuhsuak, kan hlawhman cu a man em ei tin rak um menmen sehla, tiluan ah hrawng ah tla khan, asilole line dang pi ah tla khan ka rak um mai thei, kha vek kha si. Si, khami ka ton tehmi ruangah si, thlahlawh a mal lo maw, a tam maw, a maw, ṭuan rengreng sehla, ziangmi si patient paihmi ka neih timi thei aw lomi mino pawl hrangah maw, paihmi ka nei timi hrangah cun an paihmi kha an hril vivo thei ti. Le kan thu hi a thawk ve te hin a ṭha i kan peng thluh tum bak tio. I, si, tu himi kan nan hna ah hin tunai hi ziangmi zawn ciah si la. Computer lam ah cun cu kaupi um ding e nan tio. Aw. Cule khan khimi hnaṭuan tam, hnaṭuannak job opportunity tam bik te khuimi lai ha ziang vek pawl sawn si timi kha, Pui nangmah, Sang nangmah in sim hmaisa hen. Okay, okay. Himi zawn ah tio computer lam kan ti tikah khin a kau tuk i tio tuzan ah cun kan topic te a simi ka IT, ka background, ka background thawn pehpar awk deuh in lawng ka run highlight ding i computer kan ti cun khi design lam pawl si maw, cule tui, tampi a tel i computer thawn hnaṭuan mi hi tulai cu tampi um zo ruangah malte ka run, scope ka run ti te deuh men kei tulai fang i, a lar bik le cule mi tampi an thlun rero, career tla an piang rero mi khi AI le machine engineer kan ti kei cu tio tu fang hi AI a rung lar vekin kha, a model building lam tla khi minung tampi, an company neitu pawl in tech lam pawl in an sang rual rual in mi tampi in kha, AI le machine learning engineer ti rori in kha career pawl kha a rung popular em em i cu lawng si lo in tu i, data scientist kan ti kei cu tio kan dung i, kanmah Falam translator in tuak tuah saktu pawl tla data science lam in, data scientist lam in an rak, cumi pawl tla khi tufang data a rung tam sinsin tikah data scientist pawl, culen data scientist hmanh ah tampi um i data engineer tla kan rak um lai, culen data analyst tin khi data rori ah hmanh khi kan position tampi a ṭhen um i data a rung tam i rual rual in, data pawl thawn pehpar awk mi position tla khi a rung popular i, culen data lam i control tu le ziang tinkim, cumi lam ah khin AI le model building lam ah machine learning ti vek pawl tla khi an rung popular lawng si lo in tu i, kan u i ṭuan rero mi pawl kan ti kei cu tio developer lam ah khal si sehla khami cu amah an tla run rel bet leh ding i keimah lam i kha cu cumi pawl khi an popular in ka hmu i culen cumi pawl kha cu coding a ṭul kan ti kei cu tio developer ah khal e front end, back end a um lai, cumi pahnih an theih le cu tu le full stack tla an feh le kei cumi thluh len, khimi developer kei tla khi mobile app developer in kei cu khami lai ah iOS kha rak lar tuk lo ruangah khal e si, culen Android developer in ka rak feh dah ruangah khan Android developer le iOS developer ti vek pawl tla khi tio mobile application developnak ah khan, tufang i a ṭuan rero mi le a lar mi a si bawk i culen cumi kha cu coding tla an ṭul deuh kan ti kei cu tio software engineer pawl khi anih pawl kha cu, Java developer ti vek tla khi coding ṭul deuh mi an si tikah khan malte cu, IT hi ziang ka ti ding thinlung pumpek tak rori i, hobby kan ti kei cu tio mai pek zawng rori i, hrangah cun khami pawl cu an feh kha a ṭan lawlaw ko. Ziangahtile koh ding kha ngai, error an hmuh le khon khi, error phisin, error hmuh khi nuam ti an um hrimhrim i, ziangahtile error an von phisin ngah thluh le cui an lungawinak khi a rak mak lala i tio. Cumi pawl hrangah cun crazy lawlaw hrangah cun cuvek career tampi a um i, cumi si lo i, IT lam le feh duh deuh tho si, nan coding kha crazy lo em em, crazy tuk ciamco lo a si le, cu tui keimah ka ṭuanmi ve kan ti kei cu tio, data analyst pawl khi coding ṭul lo a si lo i, a ṭul ko nan kha full rori i, yung pek ṭul lo in khi a ṭuan theimi kha tufang i a rong lar rero mi si, cumi thluh ihsin, business intelligence analyst kan ti mai kei cu tio, BI analyst ti vek an ko i, business lam kha, business lam le IT lam komi kha ti i analysis tuah sak ti vek pawl. Culen Power Platform kha tulai ah cun khi, Power Automate ti vek pawl, Power App ti vek pawl khi Microsoft i a app hrimhrim khi develop rak tuah sak tu tla a tata te an um lala i, cumi pawl kha cu coding an va ngan rero ṭul nawn lo i, khimi a um cami template pakhat ihsin drag an tuah i, culen a ṭulmi thawn in link an tuah sak. Cuvek tete tla khi tufang ah cun trending rero mi si, ziangahtile ani kha coding rori ngan ṭul nawn lo i developer pakhat an rong cang theinak si bawk i, culen Microsoft software engineer ti tla tata ten a um i, Microsoft khi a rong tum rualrual i a sungah khan anmah tla software tampi le cule platform phunphun kha a rong ṭhek vekin kha, cumi pawl tla khi ka rualpi lakah tla ṭuan tampi an um i, tui ka ron relmi pawl kha cu keimah i connection i ṭuan, an ṭuan rero mi pawl lawng kha si tio. Cumi hi lei ah khan, tu ah kan ti kei cu logo kan von ti ciangmang cu product manager kan ti kei cu tio. Cuvek pawl tla khi product pawl analysis an tuah, culen cuvek pawl market competitor tuah ti vek pawl tla khi taktak i ti ahcun computer thawn pehpar awk mi career si. Cumi ah anmah cun computer tampi knowledge an nei lo nan kha, khimi business thawn kom in, an IT thiamnak malte thawn kom in kha cumi pawl an ron ṭuan thei hlei ah khan, tester kan ti kei cu tio, quality tester pawl, QA tester ti vek pawl te tla khi a rong lar em em. Cumi lawng si lo in IT lam ah kha, IT lam i basic kan theih le lawng ah project manager kan ṭuan thei ding ti si lo i tio, project manager kan von ti tikah IT lam lawng i project manager a si lo i, NGO lam ah tla project manager tampi um i, cumi pawl tla khi IT knowledge nei lo rori i von ṭuan thei a si lo i, umdan cu IT knowledge kan nei i coding kan thiam lo a si hmanh ah khi, kanmah lam ah khin computer thawn in hna kan ṭuan thei lo ding ti si lo in, computer a thiam lo thawn kan von tahṭhim a si le cu, kan computer knowledge kan neihmi kha a nei lomi thawn hnakin cun level kan up cia ringring i, cumi pawl kha tufang i a trending le kan IT thiamnak thawn in kan ṭuan theimi si. Cu lawng si lo in umdan ah, kanmah, kannih khi tio kan rak na hak lai ah, kei tla cu hi vekin tampi position le career um ding ti kha ka rak suangtuah ban lo hrimhrim. Ziangahtile kan kiangkap naivai ah cumi cun cutin hna a ṭuan, aw, cumi cu cumi position in hna a ṭuan ti kha kan rak hmu dah lo. Tu kanmah i san lai ve ah, tu vek i, tio, van kio lei ron to rel sak mi vek ah rak um sila, tampi kan rak theih phah ding cu, subject awareness pawl in rak tuah lai le, khuate lam ihsin kan va kai thei lo kan i tla cu, cu vek ah ziang vek major pawl kai thei le ziang vek hnaṭuan um ti kha kan rak hmu ban lo si tikah kha, computer kan von ti si tikah khan, heavy tukin kan ruat carcar si cu, cumi pawl kha tufang ah cun coding rori thiam lo si hmanh ah, low code kan ti men kei cu tio, coding malte tel in, kan business le business knowledge kom in, position le tulai i hnalar tampi a um, tui ka ṭuan rero mi tla hi cu vek thotho si. Cu vek pawl kha tampi, tufang i kan mino pawl in explore kan tuah thei, kan san ve thei mi pawl an si deuh tlangpi ruangah himi te kha cu, himi te ka ron rel duh si. Si, na vun rel i ka thinlung ummi thusuhnak cu camera major na vun lak ah na nu le pa in ziangtin lo ti? Khami lai kha cu tio, a hmasa i ni zir in kan rak kai si tikah kha, zianghman complain nak an nei lo. Asinain, ziang ka ti ding, khami lai i kan rak feh, ka rak fehnak san khale tu i developer ṭuan ding ti i hmuh bannak ka neih ruangah ka rak feh si lo in tio. A hmat i rak hmi hrimhrim i rak kai kan si. Sinain, Pathian i thluasuah in pek kan ti men kei cu ziangtin si, rak zuamnak khale a tel thawn in kha, cumi in kan rak kai. Sinain ka nu le ka pa cun computer thawn ka kai kha beiseinak tam ka in rak nei sak ban ngam lo. Asinain hmasang deuh i rak hril theimi tlawng a si tikah cun in rak lungawipi ve maimai si ko. Hiti beiseinak sangpi le lamzin in hmuh theinak kha an nei cuang lo anmah tla in. Cuti si ko. Ziang so cu vekin ziang hna so na ṭuan ding ti vek, Si, si, si. Ti vek a um deuh ve kei cu. Cumi lai ah cun kha, iang maw le cu tlawng sa ma ta nan ṭuan leh men kei ti vek zong in kha an rak phi ti maw, an cu a sui ah nan kai kei sui, master ta nan kai kei sui ah wan tha nan ṭuan leh ti vek thawng tiang kha an rak hmu ba an cun. Na pakhat khat hrangah buai le hman ngahnak ning men ruangah ti. Si, si, si. Khami deuh si ko a rak ti thawk na. Si ngai. Si rori. Kannih, nang cu na kaimi lai ah na fei tawk deuh lai si. Kannih, Jem le kannih pawl cu kan lai, kan uni lai cu a dang veve si. Kannih cu a nau cang i kai veve kan si hai maw? Ka rak van ṭha si cu. Si, si, na van ṭha. Jem, nang teh himi ah nangmah i lai ah hin iang ha ti lai a larmi, cule khan job opportunity ah khuimi ah a ṭha ding, khuimi ah a ṭha. Keimah atu theih tawk kan rel ve pei cu tio. Oh, oh, si e. Theih lomi cu rel ngah lo pi tio. Kawl pawl hi le mi te lo pio ya na computer da mouse ti vek. Si. Dang lo, tunai te kan nau nu rel vek AI si ko tulai kanmah. Zang lo a tla, industry a tla kha AI hlir lar bik si ko, AI. Keimah tla tukum, kan nung kum hrawng kha cu ka hmang lem lo. Khi AI sin ṭhanglian mi kan si lo tikah khi kan tin so, familiar lo kan ti pei cu. Sinan tukum in cun hna tla tam vivo kan ti pei cu. Cu kan AI lam hi ka hmang tam ve nasa. Kuk hi ka ngan tuk lem nawn lo. Dule cun AI. Atu tla cu Gemini CLI free ti vek mi an pek i maw? Kha hi fek pawl tla free, a free ngah ngah kha hmang si ko. Von lei le cun lei mi tla, lei in tla ka hmang nan a duh tawk in a feh thei lo, a hmang deuh kan ti ve cu. Khi vek kha AI, tlangpi in cu AI si ko i. Atun kan a hot rero mi AI. Hlan tla hi next 5 or 10 years hrawng si, a si le cun minung tin nih tuah theimi a si le ding tin ka hmu, keimah hmuh dan maw. Ziangahtile atu thil hi a thleng rero i, atu coding ti vek pawl tla ka hlan lai cun mi tin nih tuah thei lo vek dinhmun kha rak si. Khi resource a mal zet kan ti pei cu. Umdan cu hlan lai pi ṭhangiat kan ti, kan nih ziat ti kan ko ṭhangiat kha thlanthling kan ti ta maw? Khami pawl tla hlan lai pi cu milian pawl lawng ei thei si cu maw? Khi vek kha neta lam cu minung tinte ei hman ei paih nawn lo. Khatin revolution kha a thleng awmi kha um rero. I atu coding kan ti, code pawl tla kha hlan lai cun mi tin nih tuah thei si lo. Khi umdan cun amah i titan lai feh rori pawl lawng tuah thei dinhmun ah a rak si dah. Sinan tunah cun kanmah mino pawl kan hmanah thiamthiam an tam tuk thlang. Ziangruangah tile resource a tam tuk thlang. Tam tuk thlang ruangah a paih, a uat a na maw? Khi a uat a na neitu, sei unsatu hmuahhmuah an rak tuah thei thlang. Resource a tam tuk zo ruangah. Cuvekin atu kan hmang rero mi AI ti pawl tla hi, hi nu kum 5, kum 10 vel cu resource tam tuk ding atu Llama pawl cun an model pawl kha hmang thei dingin min pek thlang maw? Hrekkhat tampi model fatete cu kan thei ban lo i industry tumpipi Facebook, Google tuahmi pawl sungin Llama pawl kha an model hmanah hmang thei dingin free min pek thlang. Khi vek dinhmun kha si, atu i hot rero mi kha hi nu kum 5, kum 10 hrawng cun mi tin in hman theih dinhmun ah rak cang vivo le ding tin ka hmu. Keimah hmuh dan maw le tio. Tuilai na tuan a lar mi yang si. Tulai AI a maw? ChatGPT le Gemini le Llama le Claude 3 kha si ko, Claude kha maw? Khami pawl kha company tum deuh i tuahmi pawl an si ruangah mi hmin a ṭha deuh an ti pei cu. Leilung tlun i company tum pipi tuahmi si ruangah. hi sava tla tampi invest an tuah thei cu maw, an sava. Dika sava kha si ko i response kha a rang, an sava kha ṭha tuk kan ti pei cu. Jem, hitin ka lo sut ding i nang ka hiti tindan kai himi ah, himi pumcawm aw na si tikah ti. Hi vekin, sang vekin kum 10 tlawng kai lo i, himi kum 10 lam seivuan sa ruang i, hiti tindan tete pawl kai i, himi, hi vekin pumcawm duh hrangah iangtin si, lamzin a hmuh duh, iang vekin ha fe ai sela ṭha. Ka hmuh dan cu himi computer tlawng ṭheh lo hrang tu hrang lawng si lo. Tin ka hmuh ziang tile wadana tu cu um dan cu music na wadana sela, music tlawng ṭheh teng teng ṭul lo cu nangmah na tum thiam ding, duhtawk nuk pawl na ngah ding. A si ahcun duh le music sayaci tla na rak si thei cu maw um dan cu. A dika cu wadana le curiosity, ka ti pei cu curious tu, khami kha a si ko i, tunai te ka rel ve, resource a tam tuk thlang, cu chan ah. Coding ti vek tla cu kanmah nak nauhak pawl, mino tete maw, teenage tete, an thiam tuk, kanmah nak an thiam sawn. An tuahmi pawl tla mak i mak pawl si. Sinain experience ahcun mi an sin thei lo maw le, kan experience kha a tam ve thlang maw, ka tin. Asinain coding lam ahcun kan tluk nawn lo. Kha vek kha si. Hi vek coding tuah ding ahcun computer tlawng ṭheh tengteng si tengteng kha cun a ṭul lo ding ka hmu. Cun a vun ṭheh le cun, company tumpi ah chance tam sawn an ngah kan ti pei cu. Ziangahtile computer i tlawng ṭhehmi, khi a suya pakhat i ti hmat piumi le hmat an neih ruang khan, thiam le thiam lo kha cu hrekkhat cu tlawng ṭheh i zianghman an thiam cuang lo. I, lamzin ah an feh lo ruangah maw? Khami lamzin an thlun lo ruangah. Kha vek kha tin ka hmu maw le? Kha tin keimah hmuh dan kha si. Si, khami cu, khami hiti, tindan tete vekin kai vivo pawl hrangah iangtin so, himi lamzin kha in vun hmuhsak aw ti duhmi kha si aw. Aw, khami kha cu, mai wadana kha si ko maw? Ziangtin rel ve maw? Na ṭuanmi pawl kha khi na duhdawt si le, lo, khi na ṭuanmi na duhdawt a ngai si le, cun na lamzin cu tluang vivo ding, ziang khal le, tluang vivo ko ding. Sinan, wadana lem lo i vun tuah le cun a pitlingnak tla a um cuang lo ding i maw? Kei tla hi a dang, a phunphun tla khami tawk loka suk lut hlan ahcun a phunphun ṭuan tla ṭuan dah i maw? Len, nauh sung cu himi loka khi coding lam ti pei cu, coding lam ka ti men ding maw? IT cu a tum tuk i coding lam ka feh hnu lawngah hin malte, ziang lo dinhmun, a ṭha deuh ka ti pei cu. Ziang ruang ti le ka ṭuanmi pawl ah ka duhdawt ruangah khan lamzin a tluang vivo. Khami kha si. A thupi bik cu kan wadana ngaingai ding kha thupi sawn. Ziang vek ding lo tla, dang tla kan ṭuan khal le. Hi thinlung pek rori, caan pek rori, hi invest kan ti pei cu maw? Invest, a ṭul le paisa tla kan hmang ding. Khami khatin kan invest lo le cun, zianghman a si cuang lo ding. Khi, pakhat khat kan cang lo ding ka rel duhmi cun kan phit hniauh lo ding ka ti pei cu. Khatin kha ka fiang. Aw, ka fiang. Si, Sangpui ka lo ti rero men i ti, Pui kha na hmin sungah tel lo i. Keimah lawng i virgin maw si si. Sangpui si ko, Sangpui ti duh man ko. Aw, ka zum vak lo i Sangpui ka lo ti kha maw. Si, le, si, tu hi Thailand lamah ti hna na ṭuan i, hi vekin Thailand lamah IT kan mun te ke cu ti, tu vek computer lam thiamnak thawn hna ra ṭuan duh bang ta sila. Ziangtin hna kan ra luh thei dan ding timi te kha lamzin in vun khih maw hen na theih van cin tong tete ti. Hmaisa bik ah tio Thailand khi i anmah lam kha ka va hmuh niamnak si loin tio i kannih khi kannih ram Kawlram khi ram harsa i rong ṭhang lian kan ti tio kan si internet tla kan ngah lo si tikah khin zuamnak rori in hard working rori thawn in kan ra si tikah khin coding ti vek tla khi ti luklak men i thil thiam thei si lo i mi commitment rori in ka thiam ding ka zir ding ti rori i zuam ngut ngau pawl i feh khi a tlangpi deuh i tio yang ti bang i talent khal talent nei khal va si zara kha sisela IT coding lam i kan feh ding cun language a tampi si tikah khan pakhat kan von thiam a si len language khi tampi um i tuah HTML le CSS lawng ka thiam ti men in khi duhtawk ti khi um dah lo i language pakhat kan thiam len kan ai i rak thiam sawn senior deuh pawl i an rak zir an rak thiam zomi language dang kha zir duh bet in khi tingut nga ve rak zir ringring kan si tikah Thailand ah kan va thlen tikah khin Thailand pawl khi cu annih an nun khi a nuam kan ti kei cu tio annih an ram tla khi a ṭha i culen yang tin ram nuam kan ti kei cu hnaṭuan zung tla khi stress um lo law law si ko. Kei tla cu ka hnaṭuannak ah khin midang tla cun capo thungai in ti ṭheu i Sangpui khi a zung hnaṭuan lo a dang ah phone au la a man dah lo i zung sungah a um le cu a man ringring nan biak thei ringring ti khop in khi zung ah khin kan zalen yang ah ti le annih kha cun kan nunnak khi a poimawh sawn ruangah i hnaṭuan khi bang tukin ṭuan hlah ti rori in CEO in in cah sawn lam i cu si tikah Thailand khi cu khiti i an mai ṭong rori in kan von rel le cu sabai sabai kan ti kei cu tio EECC ten khi hnaṭuan ni nun kha le nuam tho si cu ve khi rak um ringring a si tikah khin IT lam rori coding ram rori kan von sin cun khi kan Kawlram mi cu in bang lo si ko. Umdan cu kannih Kawlram mi cu hard working thawn rori i ra kan si tikah khin Thailand khi coding lam thawn pehpar awk i technician experience ngah khi an malte cumi si tikah kan Kawlram mi khi tampi khi an beisei zet yang ah ti le kan Kawlram mi cu Kawlram ah thlahlawh malte thaw in experience tampipi nei kha tampi an um si tikah hitawk i kan rung thleng si tikah cun anmah lam thawn vun an job market ah kan vun hnan hrin a si len kan Kawlram mi experience tampi nei thawn le thlahlawh kan expectation tla a rak tam tuk lo i anmah lam thawn vun tahṭhim cun cumi si tikah kan lam khi in sang duh zet cu kei tla cu data analyst in experience zero thawn rori Thailand ah direct in ka lut cih hngal i senior cia cu si lo in mid level in in khan cih hngal i cu vek tluk in khi keimah in ta khi anmah khi job offer ka pek cu len ka rak tuahmi project pawl offer ka pek i himi mi pawl hi ka tuahmi project pawl an si i nan business ah nan hmang thei lo hmang thei lo kha thla khat sungah maw thla thum sungah maw kan test kei cumi i nan hmang thei a si le cu nan duh len ka lo dil za thlahlawh in pek lo ti rori in keimah in kha negotiate ka tuah i an in ngin thei lo law law si ko. Umdan cu in kawh lo ding le an hnen i ka ṭuan lo ding khi an phang rori tuk in kha in ko. Umdan cu hnaṭuan kan hawl tikah kannih Kawlram lam mi cu an thlahlawh khi in pek dingmi le an basic salary hi Kawlram ihsin cun yang ka ti ding hnaṭuan senior level i thlahlawh rori kha an pek thotho. Cumi si tikah Kawlram hrangah cun kan a lut si tikah yang vek thlahlawh in pek si kha len kan amen thei thluh. Cumi si tikah cun kha IT lam rori ah cun Thailand khi cu opportunity tampi um tin kha ka hmu rori. Asinain pakhat kan buainak bik cu yang si ti le language barrier si. Thailand khi cu Mirang kannih Kawlram pawl in Mirang malte te kan ṭong thei kan ti hnakin khi annih cu an luar sin lai, an ṭong thei lo sin lai kan ti kei cu tio. Cumi si tikah khan malte cumi ah cun language barrier ah cun harsatnak kan nei i Thailand ṭong kan thiam lo a si hmanah international thawn in partnership tuahmi Thailand company khan kan ṭuan ngah a si le cu Mirang kan thiammi in kha a dai awk i asinain kei tla cu international thawn partnership tuah cu a si lo i kan company kha Thailand rori sinain a neitu khi anmah i ramdang UK, US, UK ti vek khi tlawng rak thei suak zomi an si tikah khan Mirang kha an neh tuk ruangah ka hnaṭuan kha cu management level thawn in negotiate lawng a si tikah khan i Thailand ṭong ka thiam lo kha poi an ti lo annih cun. Cutin kha ka rak lut thok si. Umdan cu IT lam thawn pehpar awk in tu hmanah khin hnaṭuan kan hawl a si, hnaṭuan mi kan ko bet ding tin kha in hnih hnaisak i ya vek si job description kan kawh ding ti vek pawl kan von rel a si len thlahlawh cu cumi zat sisela tin kha kan von rel a si tikah cumi zat te cu a mal tuk kei a ṭuantu te kan um ngai ke maw ti kha annih cu an lungphang sualmi si. Thailand rori an kawh a si le cu an thlahlawh kha an beisei sang tuk i kannih Kawlram cun thlahlawh tam tuk lem lo in kha Kawlram i senior level i thlahlawh thaw hi lam i entry level i kan ra lut thei cu it um tuk rori mi si. A bik kha cu hi lam kei ka rak hna ka rak hawl thok hi i a thawk ah cun LinkedIn ti vek pawl tio, culen a phunphun in tulai i a larmi job market platform pawl hmangin kha ka rak hawl nain Thailand local company pawl cun cuvek pawl kha an hmang tuk lo i annih an hmanmi cu jobthai.com timi amah Thailand hrangah khan Thailand ram i an hawlnak, hnaṭuan hawlnak taktak te platform an nei, cumi ah khan hna kha an hawl tlangpi, ṭhenkhat cu Mirang lawng, Mirang le Thailand thiam ding ti vek tete i specification an ngahmi cu um ko. Cumi tawk ah kan hawl a si len khan khi offer kan ngah ol cuang. Hi lam khi cu LinkedIn ti vekin hnaṭuan ko kha cu international i Thailand i company ra ong sal timi kha cu an um ko. Sinain a dik ah kha cu Thailand company le mi tam sawn cun jobthai.com, jobthai.com kan ti kha cu tio. Cumi ah khan hnaṭuan an kau tampi. Cumi ah Mirang version in ta a thleng thei i cutawk in si kei ka hna ka rak hawl i ka rak ngah thawk. Cumi si tikah kan u le kan nau pawl kha sisehla, experience nei pawl hrangah cun Thailand khi cu tu ah freelance pungsan in a feh duh hrangah siseh, cun freelance lo i full time i ṭuan duh hrangah sisehla, i thil dang position ka rel lo i tio, IT rori ah hi cun kan Kawlram mi khi cu iang ka ti ding, kan harsat lo kan ti khi cu tio. Cumi ah Thailand khi cu job opportunity hawl peih le ti peih hrangah cun hi a ong aw kau tak ti khi keimah i ka hmuhmi si. Na vun rel i khuahlan vun tiin kan dung kum riat lai na hawl dingah a khuan dan jane kan rak kau ciamco vek kha ka vun mang rero i tu cu online ah, website ah na hawl ciamco kha a va si thlang i tio. A remcang sinsin kan ti kei cu ti. Khami san lai cun cu jane ah na zoh han hna ko, zoh han hna ko ti kau ciamco ringring ka si. Tu cu Himi khat te ka run bet ding i tio. A hawl rak zoh le tu hnung len pang len. Thailand i hna kan hawl duh a si le hmaisa bik kha cu jobthai.com timi ah khan kan account kha sign up kan tuah. Kei cumi thlu ihsin kha Thailand khi cu ram tinkim khin hmanmi social app kan nei cio i tio, kannih Kawlram ah Viber kan hmang vekin Mizoram lam le Singapore lam ah WhatsApp an hmang. Culen China lam a si len a dang khimi anmah i app an nei thluh cio i tio, Vietnam a si le Zalo ti vek pawl an nei vekin Thailand khal cun anmah i an ram i an hmangmi app an nei ve i Line an ti, LINE, Line timi kha mobile application te kha cutawk ah khan Line ID si maw, kan phone number si maw, Line ID a si len cutawk i in hawl i hi lam cu khi Thailand khi cu email ti vek thawn khi contact khi an mal zet. Khimi professional san tuk mi kha an tam lo kan ti kei cu. Cumi si tikah khan kan CV ti vek kan ngan ah khan email ti vek kan va tar ciamco hnakin kha kan Line number lo le kan Line ID kha in contact thei ding dan kha kan ngan a si le cu cutawk ihsin direct in HR pawl kha direct in in ra contact men i cutawk ah in ra chatting in ra hi i cutawk hnaṭuan interview um ti Line lawng in in call si ko. Cumi si tikah Thailand i hnaṭuan hawl duh, hawl tum kan um a si pang len mutui ka run relmi jobthai.com timi tla kha hngilh lo in tio, LinkedIn ti vek pawl tla cu hawl theih thotho, Line number te kha cu kan CV ah attach ti sila cumi in lawng kha hnaṭuan offer khami an pek timi kha ka run tel bet duh ngai. Ole, ka lungawi. Si, tuah, hmaisa cun cu nan na tete a tlangpi thu in run sim i tu cu malte kha a cipciar deuh in, cipciar le lutuk khi le khun a rak ngaitu himi kumra thawn hla aw kan ti kei cu himi loka i rak um lo ruangah cun cu theihthiam ta har ta si pei thei i ti a ngaitu pawl i rak theihthiam ding tawk hrawng in nitin te nan hnaṭuan ta vek pawl hi in run ruah thei ha ke maw? Kumra hmai nitin te to ringring, sun vu to ringring ma si si. Harhdamnak ah te cangvaih to ringring cun harhdamnak khal cangvaihnak khal rak ṭul zet ding i ti aw. Aw. Ole. James. Aw, si, kei tla hi coding ka ṭuan hlan ka ṭawl zet i coding ṭuan hnu ka pum tla suak si. Exercise khi hlo siang hnu kan ti ve cu a mal tuk thlang. Si, tu lam tla cu kum naute si lai nan khi ka kha yu sai em keimah le mah ziang lo khi Harhdamnak lam kha, cama i lam kha malte cu exercise lak cu ṭul ve ko. A dang to rero kha si ko cu tlangpi bik cu. Atu a hlanlai cun office feh i vun tuah cun malte kan hluksia deuh kan ti ve cu. Meeting si le cun meeting, customer hnenah kan feh i hluksia hmuh um deuh kan ti ve cu. Atu COVID hnu cun work from home ti vek kha a rak si tikah kan a mal sinsin. So, tu lam cu kar khat voi khat hi bawlung ka si ṭheu fu se ah. Nauhak pawl thawn. Kawhhran. Nauhak pawl hman dawi man nawn lo. Dawi man nawn lo. Gutama. Kawli kan tuah ṭheu cu. Na kha voi hnih sit. Okay, kar khat voi khat si ko, kawhhran nauhak pawl thawn maw. Tin kha. Exercise te cu malte cu lak ṭul deuh tin ka hmu. Si, hiti hnaṭuan te ia ti vekin nan ṭuan. Ziang lam bik maw? Oh, tu himi nangmah lai ah, nangmah lai hnaṭuan ah, ziangtin so nitin te hnaṭuan ta. Oh, rel har deuh maw ziang a? Si ko, tu lai, tu lam cu meeting a tam sawn, ka hnaṭuan hi maw. Member tete an um ve thlang i, kuk ding ngan tla ngan phah rero si ko nan meeting sawn kha tam client thawn kan biak rero. Kha vun hi le nai pathum lai meeting kan nei set tai. Khi ve maw. Biak aw tam sawn. Si le team member thawn kan biak aw lala. A ṭuan ding kha ka ṭhen hai ve pei cu nang hi ṭuan, nang hi ṭuan ti khi dak kha. Keimah hi ka ṭuan ding ti vekin. Khi biak aw kha tam. A hlanlai kha cun in fial, mi fial mi kan ṭuan ding maw? Mi in fial i an duh dan kan ṭuan. Tu cu midang project si ko nain team member tete in rak ṭuanpi tete te pei cu in rak um ve thlang tikah khan khatin biak aw kha caan tam sawn a cem. Kha kha si, tun hrawng hnaṭuan dan cun. Nauhak lai, tlawngkai lai cun cu siamai. Ca zuam maw nan zuam lo le khan nisa lakah hna nan ṭuan ding mi an ti tiah. Cu nisa lakah hna cu nan ṭuan lo ta i ziang ah a nuam tho, a har tho, a har viau maw, a nuam viau maw? Kan khuapa ti dan ve, nisa lak hna na ṭuan, ziang lo, ni hnepnak ah hna na ṭuan pei maw ti, pei e ti ra aw, thingkung hnuai ah che kan ṭuan ding. A capar thum maw? Si, computer hna ṭuan si, hi aircon khan te, sungah tin, to hiah hi ding cu, to hi hna ṭuan kek ko ding cu bang nan, hi tawk lam, thluak lam sawn hi a sa vut vo thei, a sa vut vo sawn pei cu ti aw. Taksa pawl cu a hahdam ding nan. Sang nang teh, in ra sim aw hen. Si, IT thawn hna ṭuan khi tio, ol ding a bang midang cun tampi in, khualam, kanni cu Lai khuate lam mi kan si deuh tio, in ti len, a caan caan le cu khi IT lam hnaṭuan timi khi kan rak hmu ban ṭheu lo i tio, mawh ta ka mawh thluk lo i ziang ah ti le kan environment le kan kiangkap ah hmuh ding um lo thai. Ṭhenkhat kha cun kan hnaṭuan khi i computer hmai khi umdan cu mibum pawl in hnaṭuan ti vek ta khi an rak ruat i tio, IT ti a van ti tikah khin mibum hnaṭuan ti vek deuh i khi agent deuh pung khan i mibum ti vek ka rak ruat ta khi tampi an um lai i cumi ah khin malte cu kan san khi kan Laimi pawl hi kan level rak ṭhan hrih lo dan zia kha in hmuh ta ding malte cu tampi ah saherhnak tampi cu um male maw? Asinain kom IT kan van ṭuan tikah khin, midang cun, nang cun ni heng tla na feh duh lo, khan le pawt tuk lo in ti nan ol lo. Ziang ah ti len, zung kan thleng i computer kan ong zing, nazi, kannih khi nazi 8 in hna kan ṭuan thok i tio, zing nai 8 hlan ihsin 7:45 hrawng in kha computer hmai ah kan to cia zo i, cumi ihsin zanlam 5 tiang car car computer hmai von to cun, mitthli tla khi a caan caan i mit in a an nawn lo i kha mitthli tla tla kauh kauh caan tla tampi um. Culen Lu mu tla khi cu mi in cum maw ti awl te rori in khi na tuk i ṭuan thei nawn lo caan tampi tla um. Cu ni ah ti len kan na ṭuan rero mi kha hiti i um rero men si loin kan thluak sawn khan a ruat i a ngah lo a si le ti so ka tuah ding ti rori in kan thluak khan nasa tukin a feh a si tikah khan i thinlung ruahnak lamah tampi cu a rak cau maw le maw. Asinain cumi kha cu kan ṭuan lo ri le era kan phisin caan lawngah cun asinain kan von ṭhe i era kan phisin thei caan i kan lungawinak cu kan lung kan era kan phisin thei a si len cui kan rak tuarmi kha cu i nau nu nau tla cu ka nei dah lo nan tio nu in naute an neih thluh i an lungawi an harnak an hngilh thluh ti i cangantu pawl i an rak ti vek rori khan era kan phisin thei a si len kan level khi a up ti hlei ah khan confident kan neihmi tla khi tampi a rong ṭhang sinsin. Ya ti len nitin kan nun ah kha sila tio harsatnak kan tong tam a si len kanmah le mah zumawknak le hi vek cu ka tong zo ti vek i confident ka rak um vekin era computer ṭuan ruangah khan cu computer hmai rori ah nazi 10 sung cu ka to paih lo ka paih lo ti i rak ti kha si cuang lo i kan zoh caan cu um ko e asinain kha kan zoh ringring cuang lo i keimah i ka daily life i ka hnaṭuan dan kha cu zingah a ṭul a si le data pawl kha update ṭul le ka update i cu vek si cule meeting neih caan ah khan CEO le manager dang pawl hnenah khan kan data i thuhla pawl kha presentation ka pek i cu vekin meeting a ṭul dan le meeting culen kanmah i kan rak hmanmi software host te company thawn meeting ṭul le kan meeting i cuti si i khiti i pressure tampi cu si cuang lo maw le maw kanmah kha era kan phisin a si len kan level up ding ruangah ti kha tu lai tu lam i sin cun era thil pakhat sangsang ka tuahmi report ah khin a dik lomi um a si len thinhar lam sawn si loin kha aw himi ka phisin thei si le cu pinga pakhat ka ngah sa ding ti rori in kha ka phisin dan nuam ka ti kei cu tio cumi si tikah IT lam kan ṭuan kan ti tikah khin coding rori ngan cemco ka si cuang lo i ṭong a ṭul caan um kan kiangkam i exercise lam kha cun sun ah i sun i lunch break kan neih ti vek le khon khi minute 10 minute 15 ti vek khi ka mit ka sing i khan khimi restroom kan khimi restroom kan ti kei cu tio cawlhnak room pakhat te in pek se cumi te ah mit sing in yang hman ruat lem loin khatin khi ka refresh aw ṭheu keimah rori ah cun culen tlun hnu ti vek a si len transportation hmang lem loin kha lan shoh theinak can cang cu lan shoh in ka tlung kha ti vek tete in kha work life balance ding deuh in kha kan harhdamnak li kan ngai poimawh ṭul i cumi ah cun cu vekin kei cu caan ka hmang ṭheu ko. In sut duhmi kha mi ca si maw ka thei lo. Si, si. In na run sang ṭhan nasa. Yang tin hna, khuimi ha har deuh in ti sela. Taksa bang maw har, maw thluak bang so har in ti sela, in ti sela ṭhit ke. Hi cu tu ka ṭuanmi ka hril thotho ding. Taksa bang kha cu tar lam ah a piat a na lo i maw? A tu tau rero i tar lam cun buaithlak thei ralring ṭul nasa ting cu ka hmu. Tar upa ki kum 40 hrawng feh thei nawn lo cu ul lo si. Si. Tui hnuah kei khal ka ruat ve rero i himi Yangon i hna ka bung ṭuan hnuah khin khi thluak bang mi kha pressure kha ka ngah ve nasa hna thawn pehpar in. Thailand pawl cu an hnaṭuan a nuam zet ding si cu sabai, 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 sabai lo ti cu. Ra ṭuan ve ṭha. Kha vekin hnaṭuan ding si rori ding mi khi si maw? Hna. Hnaṭuan kha cu kha kha si ko. Ṭuan i bang i Paisa te vun ngah le cu van reh lala le. Itlai cu hna yang tluk kha pressure tam ti si le zing vun thawh ding hman khi a hreh aw curco ding rori in khi hna khin khi pressure tam. Cutluk in khi thin a bak. A ol lo rori ko. Zarhpi ni Monday to Saturday tiang khi hna kan ṭuan i maw? Zarhpi ni si ding tla cu a nuam zet. Hmansehla tlawngkai khat ni si ding khi a har tuk, a hreh um tuk. Cun le zing khawm kan va feh, khawm ṭheh in rualpi pawl thawn hna kan vun in nuam zet. Cule khan tlai deuh thlang tin inn ah va tlung, a sawng ah maw, a sawng ah va tlung. Cumi tin cu thaizing zung kai ding si, hna ṭuan ding si, kha si maw, ol lo zet. Kha vekin hna ṭuan kha Kam ya si kan minung hi kan nauhak tet lai sin kanmah le le thil i thinbang maw, pressure khi pek awk ve cu ṭul ka ti ka hmu. Pressure vun ti ah a mawi lo ding cu bang i mah le level tawk tein a phurh thei tawk tein ti khami tete kha pek aw sehla khami khimi zat ding upat a si kha le khon. Curuangah si ding midang ramdang i um pawl kan ti pei maw, amah le mah that aw ti vek ta khi, khi vek khi pressure tam tuk tikah mah tein an handle a thiam lo i that aw ti vek maw? Curuangah si ding, na caan zang la sam an caan ngol vivo na. Hi cu genetic tawk tla sai men thei. Hmansehla tu cu a luar leh lutuk ngai. Ti ngai na um na. Kan rel lo ke. Isi, sabai, sabai kan ti ke cu tio, khami kha ka duh bik. Rek, Mirang pawl tla khi an office NGO te maw, Mirang NGO te maw, office vek ah va feh sehla. Isi tak tein maw, khi an hnaṭuan kan ti ke cu ti. Thin hahdam zetin an hnaṭuan an ba, an thin a bang pet lo. Kha vek te khi dawt an um zet ka ti. Tu ah kha ka hnaṭuan pawl i cang thei tawkin pressure cu pek lo ding cu ka zuam rero ko. Nan thin bang maw? Pressure, zing nan thawh, thaizing ah thlaphannak ti vek te nan nei maw, ti vek pawl khi, hrehnak nan nei maw, ti vek lai khi ka sut rero. Keimah kha vek rak an tuar leh ding kha ka duh sak ti lem lo. Ti duhnak ka si. Thinbang thluakbang khi taksa bang thawn a rak bang aw lo i a har ve ngaingai ti kha ka rel duhnak kha san sawn si. Cun hmaisa i a thawk hrawng i kan rak rel zo vekin computer hi tu ah kan hnaṭuannak bik ah a vung cang i, Kawlram ahcun cu malte dik lo kan rawi aw kan ti ke cu ti. Asinain Thailand vek ahcun cu a tam sawn cu program lawnglawng a si tla si men ka zum ka van thleng rih lo na ka run khat hman dan ah maw a ṭhanso dan si. Rei hlan ah kannih khal himi vek kha kan ram a ṭhan vivo cun kan si ding i tu ah tampi kanmah ah kan rak mino ah kan rak timtuah cia a ṭul zet ding in ka hmu. Nan hmuh dan ah ti himi computer in software jam hrangah si lo, software te pawl in kan living standard hi iang tukin in danglamter, in khaisangter, kan nun khuasak dan iang tukin a nuamter, a danglamter. Khami te kha in vun sim ve ter hen. Zavan sim hmaisa ke. Lady first deuh ti si ding, U Jamie. Si. So, sile, khimi si tio computer thawn kan ti tikah khin tampi rel cawk si lo i computer i benefit in pekmi kan living standard sang dingin benefit in pekmi kha cu tuizan ah rel ding sehla, khale at least in a von rel ding kha sehla, a cem lo ding i, cumi sung ihsin kanmah i, keimah kanmah thawn in related bik mi von rel sehla, tio a hmaisa bik ka von rel dingmi cu information in peknak le education lamah khin tufang i kan computer khin nasa takin in bawm kan ti kei cu tio, mutui ka ron rel vekin tlawng kan rak kai lai ah kannih kha cu internet kan rak ngah lo a si tikah khan library, IT lam le coding lam kan zoh duh a si le OOP ti vek cabu sa tak pawl kan ti kei cu tio, Java a si khale Java thu thawn pehpar awkmi cabu rori kha library ah kan va hawl ciamco i library ah len cabu kim lo, kan duhmi kan hawl hmu thei lo ti vek ah tampi a um i cu lawng si loin kan theih duhmi information kan neih duhmi kan ngah duhmi a si len kan tlawng siasia mah pawl kha, kan tlawng siasia mah pawl kha AI ti vek nih robot an rak si ve lo tikah annih khale anmah i san lai cumi an rak theih zomi cekci lawng kha in rak zirh thei si tikah limit zet kan rak nei kan ti kei cu information zawn ah tio. Sinan tu lai san ah cun online san a rong si i, computer san a rong thlen tikah cun Harvard ti kan nauhak lai i kan rak sawng tuah ban dah lomi, Harvard te ka tu i course rori hman kha online ihsin tla tu kan zir thei. Cumi lawng si lo in, cumi ihsin thawkin YouTube ihsin video tutorial tampi tla kha kan run zoh thei kan ti kei cu, tio information lamah khan, learning lamah khan. Cumi pawl in tulai san i IT, internet le computer san in cumi pawl benefit in rong pek kan ti kei cu, tio. Cumi si tikah a hlan vekin kannih cu sumpai kan nei lo, kan nu le kan pa in computer in lei thei lo ti vek i, tlawngca in ret thei lo ti, nan in kaiter thei lo ti kha zahzilnak ding kan nei nawn lo kan ti kei cu, mi farah nauta hrangah kha sila internet le computer a run kenmi cu kan zaten kha zir theinak a khon a hi, ṭan ṭu a khon hi kan ti tluk ka ci ka tio. Cumi tluk rori nei thei dingin kha in run pek kan ti kei cu, mitin kim in kan zir thei, sasama um lo rori in khalen online YouTube in tutorial tampi kha kan duhmi line lam kha kan hawl si le an ṭan si an ka zir zo mai tio. Culen tu fang tla cu AI le um bet bet la, AI hon cu kan rang sinsin ding i, information le education ah cun cumi kha nasa takin in bawm i, cule Thailand ah tla cun khi an hmang nasa tuk. Tulai tla cu leave ti ve office ah kha sila leave system an nei hluah lo i, paper vek i canghan nei nei ti vek ah ṭul nawn lo i, annih tla cu khimi automate te pawl kha an hmang thlang. Cumi si tikah khan a hlan vek i paper san timi kha maltate maltate in a sa thu kan ti kei cu, kan ti kei cu replace a run tuah vivo thlang i, system rori in kha an feh thlang. Cumi si tikah khan kanmah in kha IT lam knowledge kan neih lo a si le cu, mi tampi an rak phang cu AI le tu internet san in kha AI in minung pawl a run sa thu ding ti kha kan rak phang mi kha kan pha, in sa thu thei cu si lo nan kan hmang thiam a si le cu, kan kut ke kan assistant ah an cang thei mi thil sawn kha kan hmang lo a si le cu, a hmang thiam pawl i sal ah kan cang sawn ding si cu um dan cu maw, in thleng kan nun khi vuk tin kha in thleng thlang si me gap a um vivo thlang kan ti kei cu tio, nung veten kum khat, nu kum khat. Cule hnaṭuan lamah kha si sela tio, computer i benefit in run pek mi tampi lak ihsin tui kan u Jem ta tio, freelance a ṭuan men i kha zalen takin hmun dang ram dang ihsin kha amah rori Thailand um ṭul lo, amah rori Singapore i va um a ṭul nawn lo, zalen takin hna kha kan ngah zo. Thailand ah tla khi tin si, annih khi an smart zet ka tinak cu, hnaṭuan pakhat khi work from home an pe hluah lo mai, IT lam tla cu tio, zung in a run ṭul lo, khimi na pressure tam le na caan cem tam thawn na hnaṭuan na thei cun ngah ti rori si mai. Nan cu work from home pawl tla tampi kan run nei zi. Culen work from home run, an run, a rong thlen si tikah cun kha tampi hnaṭuan zuam hrangah cun hnaṭuan opportunity tampi in pek i hlei ah khan office cost ti vek ah tampi a rong tet ta. IT lam pawl khi kar khat ah khin ni hnih zong kai ni thum work from home tin khi an lak duah lo tikah freelance le freelancer ti vek IT lam kan von thiam i computer kan von thiam a si le cu, cui opportunity pawl cu automatic in kan ngah duah lo si ke cu tio, kan living standard kha innsungsang lamah caan pek theih, mah duh lamah, rualpi lamah caan pek kan duh le cu pek ti vekin khi luat lam hmuh kan run nei vivo kan ti ke cu tio. Cumi pawl kha in pek sinsin lawng hlei a, uang ngui tampi opportunity tla in pek bet kan ti ke cu. Culen business le entrepreneurship lamah tla khi Thailand khi ka base ruangah Thailand deuh ka run rel kei cu lawng si lo, India tla khi ka rak tlawng ka dah zo nak si tio. Annih khi yang tin si tulai cu entrepreneur, business start up kan tuah duh a si hmanah a hlan cu office rori um len ti vek lawngah kha tuah thei dingin kan rak ruat i, a yin ni a tam tuk kan ti kei cu tio. Asinain tulai i internet le computer san ah cun start up pakhat, business pakhat kan von thok dingah khin office kan neih tengteng a ṭul nawn lo i computer le line kan ngahnak hmun kan um a si le cu office a si mai khami kha, cumi dinhmun pawl tampi kha in run thleng i tio. Culen India lamah a si khale annih khi yang ti an tuah ti le, tu lai fang i market affiliate kan ti kei cu tio, Alibaba ti vek website ihsin thil rak zuar sawng ti vek i hnaṭuan pawl tla khi kan ai in hman thla lo an ngah tam ke maw ti ding khop in annih tla cu dollar in uang ngui an lak duah lo i Thailand tla khi nasa takin annih khi TikTok ti vekin, TikTok khi annih cu uang ngui hawlnak ah an hmang. Cu vekin khi internet na ṭong lai si nain ka run lo, yang lo tan ta ding i khami Alibaba ti vek yang tin so an rak zuar sawng dah, Amazon ti vek ta tla an zuar sawng kei cu ti cun TikTok ihsin khami te khan run simi vo thei ke. Aw, aw, aw. Khami cia kha keimah kha cun yang ka ti ding, ka focus cu si lo nan tio, ka hmu ringring mi ka kiangkap nai ah an um tam tuk ruangah annih kha step by step an nei, affiliate marketing kan ti kei cu marketing ve thotho nan kha, tu fang ah cun ka von rel a sau ding i kei kha affiliate marketing an timi le mi thil va zuar sawng i an thil timi kha cu keimah cun experience ka nei lo i cule asinain ziangmi si ti le cu an zuarmi kha vek pawl i an zuar sawngmi ah khan Alibaba pawl i thil an va zuar sawng kha cu anmah platform an nei i tio cumi ah khan anmah i platform in thil an zuar sawng a si le cu cumi kha commission an rak nei kan ti kei cu tio cumi pawl an feh thei cu affiliate marketing feh pawl cu cumi pakhat an tuah cule anmah i product an tuah ve. Umdan ah video phanti thiam pawl in kha tutorial an phanti maw a si lo le designer thiam pawl in kha cartoon zuk ti ve design an phanti PDF ti vekin kha ziang ka ti ding soft copy version kan ti kei cu tio. Cu vekin an tuah i Canva pawl kha tampi an hmang. Canva kha an design editor ah an hmang bik si kei cu. Cumi an hmang i cui an hmangmi anmai thiamnak zawn in kan ti kei cu cangan thiam pawl in a si len ca an ngan culen cartoon pawl thawn titen nauhak pawl an target duh a si len nauhak cartoon yawng sung che ti vek pawl tio. Cu vek tiang in kha ziang ka ti ding. Cui affiliate marketing pawl hi anmah tein in kupai in kha an tuah kan ti kei cu tio. Kupai in an tuah i cumi kha an market ah an zuar tuah easy market an ti cumi ah tla khi an zuar i cule an mobile kha an mobile banking kha sign up si ko cule cule cu cui app i an zuar nga a si le commission kha malte an platform kha pek i anmah in an ngah. Cui product kha cu voi tampi an sawr a si le voi tampi kha a miat an ngah si ko. I ziang ka ti ding skill tampi tu nawn lo in cumi kha an tuah thei ta. Khimnak ah kei kha data analyst thawn ka feh. Data analyst thuhla kha ca ka ngan duh a si le cu page 50 ti vekin kha paper ka nei a si le cumi cu ka zuar ve thei. Ti vekin kha mi tampi an rong lei si tikah cumi pawl in cui affiliate marketing Alibaba ti vek i zuar sawng commission ngah pawl kha an commission ngah mi cekci lawng kha cun an yet ti thei lo ding a si nain anmah own product kha an tuah ve i cumi kha marketplace ah an zuar sawng i cutin paisa an lak bik kha cu si ko. Culen tindan ong thei cin a si le cu an tindan kha an market ah an va zuar ve lala. Cutin an feh bik in cu ka hmu si ko aw. Theih duhmi si ko maw? Aw, si, si, si. Si, a rak ngaitu pawl khalin himi ah tampi hlawknak an ding in ka zum i tu ahcun cu kan nih Facebook hrawng lawngah midang thilri stock kha kan rak zuar sawng i a leitu an um a si le hmun kha tawk ah kan rak kuat ding in kan fial aw. Tivek hrawng kha si, kha vek deuh cu a bang nain, website ta kha tivek company pi ngaingai ta va zuar sak tivek i an um tla si le kun kan theih ban ah mal deuh lai i cun a si. Si. James, nang teh himi i software tivek lam in kan living standard hi ziang tivek in a thleng awk ter thei, a thleng awk ter thei dan. I software computer ti hnakin, phone ti hnakin, khami pawl hi internet um lo sehla, zianghman an si lo cu, thupi bik cu. Thupi bik cu internet kha si, leilung tlun i midang mi ca an ngan ṭheu ve. Leilung tlun thil an tuahsuakmi ṭha bik pahnih um ti hlanlai cu Bing, wheel kha. Kan ṭong i zin i sawn ko, Bing kha, wheel. Bing ti lo cu kan thei lo bang e. Oh. Khami le internet kha si an ti. Hlanlai Bing, wheel, Bing kha um hlan cun ol lo cu maw, a lung le ti lui sek pawl. Thil ziangkim kan zoh khal le a lung a lemi lawnglawng si cu maw. Oh, khami Bing, oh, khami leng, khami si Bing na ti maw, ka ti si. Oh, wheel kha, Mirang in cu wheel. Leng. Lengte kan ti ve. Leng kan ti ve cu. Khami kha si, atu a cangvai mi hmuah leng lawnglawng si cu maw? Khami kha pakhatnak si, pahnihnak internet kha si an ti. Atu kan hmanmi computer, software tivek, phone tivek la, internet um lo cun phone cu camera, internet um lo le gallery an feh an ti. Dap pumpak kan zoh. Kha vek kha si. A thupi sawn cu internet kan ti pei cu. Si internet ruangah khan minung tampi kan nunnak tla thleng aw i hrekkhat cun mi bum tuar maw, bum tuar tla tampi. Thil hi a ṭhatnak le tla um i ṭhat lonak tla tampi um ṭheu. Nam tla kha ṭhatnak kan hmang thei, mi thatnak tla kan hmang thei cu maw um dan cu. Thil pakhat hi ṭhatnak tla tampi um i ṭhat lo in hmangtu cu an um ringring ding. Khami pawl tla kha hrial thiam a ṭul nasa. Khami kha ka sim hai rero ka tongmi, keimah theihmi tla online i bum tuar an tam tuk. I cia phiat pawl maw. Curuangah internet ihsin ka sim hai ṭheu. Tuta ka hmang sal i theih lomi in an lo biak, paisa an lo dil le cun ziangtluk an lo biak khat le pek lo ding. Mah theihmi in hman caan an lo dil le cun phone call maw, voice maw, kuatter tengteng ding. Lo cun paisa piak an hman pek lo ding. Tin ka sim hai ṭheu keimah kengkap khi kan, khi saka cung ti vek maw, khi vek thu rel pha in. Ne cun khatin ka sim hai ṭheu. Rel duhmi cu a ṭhat lonak ta tampi um ding i, a ṭhat lonak hnakin a ṭhatnak sawn rel si le cun a tam ve tho. A si, tunaite kan naunu rel vek, a famkim ko, khi vek a phunphun. Work from home ihsin phunphun tla hna an ṭuan thei. Silen, a phunphun tla kan tuah thei ti pei cu. I, ṭhatnak tampi kan tuah thei i, theihternak tla tampi a kau vivo kan ti pei cu maw. Khami theihnak hmanh ah khan khi filter kan ti pei cu kan hmuhmi le kan ciang lomi kha zum men lo, thluak ihsin filter. Khi tansi hi kan ti pei cu tuah a ṭul timi pawl tla kha ti a ṭhat lonak par ihsin kanmah lam in, partlan, bulpak partlan tampi. Tahṭhimnak ah app ti vek in tla pakhat, app pakhat te men in, tu, kei a nai bik kan hman tam bik kan vun sim mai ding i, KBZ Pay ti vek, KBZ maw, K Pay ti vek tla kha vung um tikah tu cun cu, bank ah va feh mah rori, mah rori vai cash tangka va suah i kan lei duhmi va lei ti vek kha si nawn lo i tio. Kha vek tete pawl in tla tampi kan living, living standard kan ti pei cu. In thleng, in nuamter kan ti kei cu ti. Cun, thil lei ding kha a si kha le khawn tu Alibaba ti vek, Amazon ti vek, vekin an app sungah maw, website sungah maw kan va lut i kan duhmi kan van cah men ti vek kha awlsam te inn sung ihsin bazar a kai theih thlang rero kha si ti tampi himi in, khimi in thleng danglamter i minung hi tu hmaisa i Sangpui sim bangtukin minung hi kan ṭulmi kha hi tawkah an vun app pakhat vek ah, app pakhat hna, app pakhat vek an vun tawi kha kan hna an ṭuanter i awlsam tein, a feh vivo. Mi a awlsamter kan ti kei cu ti, kha ti khan si ti. Si. Thunetabik lamah, a netnak lamah kan vung thleng thlang pei i, tu cu kan i san lai vekin khan tindan va kai i, dawr ah tindan va kai i, ti vek kha a um ciamco nawn lo i, computer lam tla hi, KMD hi a um lai maw? Um lai si le um lai ke, cu lo tla cun, ti ka rem lo tla cun hi vek tindan petu hi an um kupkap nawn lo in ka thei. Mah le phone cio kha si, mah le phone ah, cangan le ol tuk thlang, kum laptop ti vek vun neih, a nei hmanh ah a tam sawn cu TV zohnak hrawng maw si, zung i hnaṭuan le hna, sai ti vek pawl tuah in lawng i, hi vek computer basic hrawng cun an ra zir i, cu hmanh ah mahte zir deuh kha tam zet thlang i ti, innsungsang ah khat khat in a rak thiam cia i, kami, kha ti kha lesson ka nok kha si, ka rel duh sawnmi cu, i, hmansehla kha vek kha khuate lamah kan ti ding maw? Cule khuapi khalah a si seh, a si khal le, hi vek hi zir awk hi a har zet i, zirtu nei lo hrangah cun midang hi thangthar no nawn hi i phone lawng kan tham thiam hi a tawk ko maw? Computer lamah ziang ti vekin ha, zir ve hai sehla, ṭha pei, tha nan pek maw? Ziang ti ding. Himi computer line hi feh lo pawl hrangah teh, ziang tin so, an zir ṭul lem lo in nan ngai maw? Timi te kha hmaisa bik ah sisehla. Jem, nangmah in vun sim aw hen. Le. Khami kha cu mai paih zawng kha si ko, watana kan ti pei cu. Kan thangso duh, kanmah khuate kan suak i, khuate ah kan um men paih lo. Khuapi deuh ah thangso kan duh le cun thiam tengteng ṭul tin ka hmu. Sinain khuate ah kanmah khuate kan suahnak te kan um nuam. Kan um paih sawn te le cun a ṭul lem lo, phone thiam hrawnghrang kha cun khat le khat biak awknak kha ti hrawnghrang cun a tawk tin ka hmu. Sinain thangso duh i atu no nawn kan thangso duh a si le cun khivek, ziang lo, a niam bik basic kan ti pei cu ti hrawng tiang vun thiam le thiam tengteng kha cu a ṭul. Sile English tla thiam tengteng kha cu a ṭul, kan thangso duh le cun computer sung kha cu English hlir deuh si. A dang online internet kan hmuhmi tla English hlir deuh kha tam lai tu tiang cu. Atu a thleng aw vivo i atu video VC, VLC sin maw video kan zohnak mi te kha. Khami te hman kha auto translate an ret vivo thlang AI in maw. Ruangah neta lam cu English thiam lo hman ah khatin auto translate in kan zoh leh men thei. Khivek te kha cu a um nain tu tiang cu English tla thupi ve zet lai tin ka hmu lo le te. Neta lam cu thei lo. Kha si computer tla thangso tu cun niam bik basic te tal i coding lam paih le cun zir vivo tla cu mah i watana zawng deuh kha si ko. Sangpui, nang te? Oh, a si, Jem in tampi run rel zo i tio, international language a simi Mirang kha cu zozo in kan theih thluh cio i kan ṭul i ziang vek hnaṭuan a si hmanh ah IT lam lawng si lo ah hmanh ah kan ṭul rori si himi cu tio plus must rori language a si khami cu run rel lo ding i, culen tuah computer lam ah khin tu khi kan nauhak pawl kan von zoh, kan nauhak kan tek men khi cu tio, kanmah i san hnu ihsin a rung thokmi kha cu tlawng kai ṭha ṭhi ṭha lo, tlawng phun riat phun kua tiang lawng thleng i tlawng bang i ramdang ah feh i mipa kha sisehla a luk cen hna va ṭuan kan ti khi cu tio, auchi a luk tama va ṭuan, nunau a si khalah kan innsungsang le kan khuatlang harsatnak ruangah a ṭul rori in a ṭulmi hna kan va ṭuan men i kan nau le tampi tla keimah i nau le rori hmanh ah mi inn ah hna an va ṭuan i cumi pawl ka hmuh tikah khin ka lainat rori si, keimah rori cun a va poi ve aw ti rori kha ka thinlung rori cun a um. Cumi pawl ka lainat ruangah kha tu i YouTube channel maltete khi ka run thoknak si, kei kha le niang dang si lo. Keimah lam in himi in sumpai hawlnak ding timi thinlung pakhat hman ka nei lo. Sinain mi tampi in sumpai ṭul lo in ziangtin si kan learning khi kan ti kei cu tio IT lam ah ta cun IT mutu tampi ta U Jem rori hman khi IT lam rak zir lo mi hman tu ah developer in a ding rero i tio, in a hawl rero tampi in senior a si zo kan ai si na nasa tuk si thei. Kan example rori si kan mit hmuh thei i tio. Kan career si lo, kan rak zir lo mi pawl rori hman kha zir duhnak thinlung in computer lam ah an feh thei si tikah khin minung IT lam kan feh ding kan ti lo a si hmanh ah khan mi pakhat kan si duh, tuisan ah cun mi pakhat kan si duh cun computer khi cu thiam tengteng ding ti rori kha kei cun ka duhsak rori si. Himi ah khin ti ve mai mai tla in rak ti sak siang aw la tio. Ziang kan ti len mi level kan bang ding cun kan san khi a ṭhang tuk zo i computer tal cu kan mat thiam lo a si le cu mi bang khi a harsa tuk ding i, kanmai dinhmun hman minung tampi a hlan vek a si nawn lo i tio, a hlan vek sisehla hi vek i duhsaknak tla neih hna tla cu neih tla ṭul lo ziangah ti len phun hra kan ṭhe, cekatu kan kai, automatic in kha computer le thil dang nunphung pangai in kan nung thluh i, asinain tufang cu phun riat hman kai man lo in khi nauhak te lak ihsin kan ram a rung siat ruangah khan tlawng an cawl thluh i nu le pa i harsatnak cawm dingin khua le ram an suahsan i mi ram ah an thleng. Cumi pawl ka nau le pawl ka von ruah tikah khin ka duhsak em em mi cu i mi inn ah hna kan ṭuan a si hmanh ah khin computer a thar rori kan lei thei lo, ting hra lai kan von pek thei lo, kan khahlawh ihsin nu le pa le pawl kan cawm duh ti vek hman a si hmanh ah khan kan khahlawh ngah mi sung ihsin thla khat ah maltete maltete ting hnih ting thum te khawl in second hand computer te lei sehla zan i phone kan tham rero i TikTok hmai i lam rero ti vek hnakin kha second hand computer te thawn kha kan thok sehla, typing tla kan zir thei, culen a tampi Excel tla kan tham thok thei. Tu ah keimah hnen ihsin minung pahnih pathum tu YouTube ka run tuah ihsin tio, minung pahnih pathum lai in Sangpui Yang din si ka zir thok ding ti vek tete i interest tuk kan nau le ka hmuh tikah khin ka lung a awi tuk. Cumi pawl kha, aw, a si le cu computer a nei a si le Excel ti vek, Microsoft Word ti vek in rak zir thok aw hen ti vekin khi a theih sunmi pawl kha cu keimah i duhsaknak rori advice ka rak pek i cuvek thinlung kha an nei tla, an hnaṭuan full time an ṭuan ve ko mi ram ah harsa takin, iang ka ti ding, tanhri tama tla an tuah tla si thei. Sinan an colh caan ah khin cuvek i tuah duhnak thinlung mino a nei pakhat pahnih ka hmuhmi kha tha in pek ruangah khan tu i YouTube channel i ka tuahmi tete kha mal tete awlsam ding deuh bikin ka run tuahnak san khal a si. Cumi tikah computer kha cu a cang thei bikin a thar kan lei thei lo hmanah second hand tampi man awl tete in um i cumi pawl kha kan nau le pawl, kan u le pawl kha lei thok sehla tio. Culen kan zir thok ding tikah khan, iang ka ti ding, mi hnenah thu kan va sut duh tikah hmaisawng um ti vek si loin tio. Culen mi thu kan va sut tikah Sangpui cu ka nel em mai, Sangpui cu mi si maw ti vek ti hluah lo i anmah sawn khi ṭih ding rori in na tak i mi ra fial dan um thotho. Cumi si le cu khi mah te hman full time hnaṭuan kan nei, kan stress kan nei cal ah khi na tak i mi an on ti le khon khi bawm duh tuk rori thinlung khi a ta thluh si ko. Na duh le zir hlah la ti vun ti kuk ki ol te in kha. Nan cu kan i Laimi khi ṭongkam kan thiam lo tuk i tio. Mi hnen ihsin kan zir duh a si khalen mi in caan an nei maw, an man maw, lo biak dawk na ngah maw ti vek ka thiam lo in i run sim maw ti vek rori in khi kan hambalnak thinlung kan nei lo kan ti kei cu tio. Yang vek te in si khalen midang hnen i kan zir duh a si le cu, cumi hambalnak te thawn yang hman kan thiam lo tung ya, zero level kan si hmanah khan kan thiam duhmi kha minung right person kha kan va kat thiam a ṭul i, so hman in an thiammi pawl in sim paih lo ti fera fera an um lo ing tu lai san ah. Cumi si tikah kan thiam duhmi pinya kha cu a thiam zomi kan ai rak feh zomi hnenah khan thinlung hmingchah takin kha tlawmlak takin kan ti, hning Hello, hello. Ka aw, ka aw cun thei. Tlak maw, yang sa internet. Oh, nga sal zo. Ole. Okay. Culen computer kan ti kei cu tio, computer basic kan thiam lawng kha si loin career lamah kha si lo, kei cu IT in ka feh lo ding, ka paih lo ti si loin kha tu ka run rel zo vekin NGO ti vek ah tla khi Mirang kan thiam len, culen kanmah computer kan thiam a si le cu kan career hmangin kha tampi opportunity job opportunity a um i cumi kha ziang kan ṭuan paih ti kan theih lo a si hmanah khan social media, Facebook i mi thawn va tavo cemco i mi tavo kha puaisa kan ti kei cu Kawlram cu puai an uar tuk i tio, celebrity malte mintami, himi mintami le cumi minta an uar ti vek pawl cem va share i va tlok rero hnakin kha LinkedIn ti vek job market kan ti kei cu tio, hnaṭuan hawlnak app tampi a um i cumi ah khan ziangmi pawl si tu fangah ziang vek qualification si an dil, ziangmi si ka phi awk ṭul lai ti vek pawl tla kan va hawl thei, kan paihmi hnaṭuan i zirin tio. Cumi pawl kha tampi LinkedIn lam in si maw, asilole job hawlnak platform tampi lak ihsin ka hnaṭuan paihmi kha ziangmi qualification si in dil timi rori kha kan va hawl in, kan va research thei, i phone kan tham fingfing ah hmanah khan a bang awk thei lo i tio. Social media le Facebook le TikTok lawng zoh car car nakin kha kan zan kan it i kan colh caan ah mi hnen um kan si a si hmanah mi hnen um ah cun zan rori ah mah zohhmanh hnaṭuan in fial cuang lo i cuvek ah tla kha zoh thiam sehla tio. Culen tlawng ṭheh laklawh lo pawl a si khalen, tu i rel vekin degree kan nei lo a si hmanah IT lam a si lo le coding lam le low code lam thawn pehpar awkmi career ah khan kan lut thei si tikah khan tu i kan nau le kan u le ka ti kei cu ke nau le kan tam sawn a na ting hnu kha cu keimah hnakin nauhak le pawl cu buai tla non ngah nawn lo i tio. Sikdat ca i duhduh hnaṭuan men, a luk cen, a luk tama hnaṭuan, tlawngkai lai ah tlawng ta thiam thei em em, top 3, top 1 i lut hluah hlo khalen mi hnen um i an va um ka hmuh cun ka lainat rori si. Cumi pawl cu tu ah kha sisehla, kan bo ah a pet tin kha ruat loin, kan zir theimi computer le internet pawl hmangin kan nun kha kan duhnak zawn ah khan kan feh thei thluh timi kha duhsak takin tam nawn ka run rel. Aw, aw, si. Dik rori. An nan kei tla cia phe a rel i kan pawl tla ka ngaisat ngai ve zet. Aw, aw. Kan dungte tla keimah a hlan i U Van Kio cu thei ko ding i Kalaymyo tla ziang lo training te ka tuah dah kha. A hlan ti ka tlawng ta pawl ihsin Malaysia an thleng i khi satauh saing te vek hna an ṭuan i zan ah an man caan ah in zirh aw an ti. Thla thum sung kan dung te kha ka ṭheh, kan dung thla sung te kha. Zan tin si loin an man caan kar khat ah ni thum an man i zan ah Malaysia 12, Kawlram cu 10 le khuai kan ti ve cu. Ka tawk sin kan zirh aw, ka tin. Ka api ve zet khi vek khi tlawng ṭheh loin ramdang an thleng. An thleng tikah YouTube cu ka tuah ve thei lo i maw, asinain ka thinlung um ve zet tunai te kan dangnu Sang Pui i rel vek kha. Hi vek hi tawk i thleng a zir lai duhtu an tam zet ding ka ring. Khi dinhmun man caan te pek hi a zir paihtu an um men thei. Khi vek hi thinlung a um zet. Hi tla khi vek thinlung ka maw. Si. Cule pakhat cu idea burnak le forhawknak vek tla si kei, idea sharing ah vun tuah sehla tio. Tu hi vek kanmah mi le sa hi vek IT kan vun ti kei cu te, computer lam thawn ei haw lomi, pumcawm lomi, himi lam i, lamzin i fehmi pawl hi, hiti group te vek hi nan nei maw? Nei thei lo si khal le, zate kan va tel thluh thei lo si hmanah hiti active deuh dingmi pawl kha puikhawm aw in, mah i mi theihmi le khavek pawl maw, puikhawm aw in, hi vek group te pakhat khat khi nei sehla, a va ṭha awm e aw ti vek tla hi, asilole network kan ti pei maw? Kan i tla media ṭuan pawl, Falam Media Network kan ti, ka ti kan vun ṭuan, kan vun yang lo i meeting tla hi, ka ti khan, yang ka ti ding, minung pathum li te maw, panga maw, paruk maw, khami in thatho zet i kan ṭuan cun thil khi a rak feh ve mai ko i, tampi an va um ahcun cu a lungawi um sinsin i, a phur awk sinsin i, khavek, khami team te vun um tikah idea sharing awk ti vek tla si. Cule thil miphun hrangah hna ṭuanmi tete tla kha vung um vivo i, herhmi tete tla kha tam tikah hlawknak khavek tete hi nei thei si lo. Hlawknak hi kan a tam le mal cu kan ngah vivo ding tin ka zum i ti, nanmah lam te iang ti hna nan ruah, a cang theimi si maw, harsa ke maw ti vek maw? Khami khi kei tla ka rak ruat nasa thawk ka tio, career ka lut ang khin. Cuvek te khi nei sila, culen kanmah Falam mi ah tla kan career thawn pehpar awk mi hna um a si le hmanah sharing tivek tuah awk in tuah IT lam lawng si lo in tio, professional te mui wan chang pi nia i a feh pawl khi connection felfai ten kan nei thei si len kan cak sinsin ding i culen kan Laimi ah kha sila empower kan ti kei cu tio, tha kan pek ding i mi tampi in kha, aw, kan senior pawl cu cumi cumi cu tawk ah hna a ṭuan i cutin a um ti kha an hmuh tam a si le mi tampi in beiseinak ti an nei ban ke maw ti cu ka ruat i cumi kha cu good idea rori si tu ah na ron rel sal i tio. Asinain a bik na bik pakhat cu IT lam khi, kei kha IT lam cia ka si lo thawn, extrovert ka rak si cia thawn a kaih male maw. Asinain IT lam tam sawn i a feh pawl khi introvert an tam zet cu ṭong peih lem lo. Mah te um i um kha peih deuh an si. U Jem tla khi cu ve a si ding in kha tuizan i kan ṭong in tampi ka observe ngai tio. IT lam i feh deuh pawl khi anmah an ṭong an mal deuh kan ti kei cu tio. Cu ve khi feh an tam si tikah khin ṭong vauhvauh le biak le sawn awk vauhvauh ti ve khi a mal deuh i, connection tuah ahcun malte cu hoha tu deuh felfai te kan neih thei a si le cu cangsok thei lo cu um lo nain a tlangpi thu in IT lam deuh khi cu introvert deuh kan ti kei cu tio, ṭong mal deuh kha an tam tlangpi i cumi kha cu challenge deuh ding si, media thawn kan bang awk lonak deuh pakhat cu tio, cumi si ding. Si rori relmi kha introvert tam deuh ngai ngai maw? Kei cu, kei tla ka beisei zet ziang lo. A page man a lo zo, Chin Developer timi page man ka tuah ta, group thawn ka tuah ding ka ti. 2022 hrawng ka si ding. Ka tuah. Atu ma page a thi dek, active lo i maw? A thi dek, ka hmu nawn lo. Hi tawk hi kanmah khi Chinmi te pei cu. Chin ti in group tuah in ka tin. Khi tawk ihsin mai khi network pakhat a rak cang cu maw? Kan zate lungkim i khi promote ding cu si cuang lo na khi tawk sung ihsin network pakhat a rak suak ding i khi tawk sung ihsin mi tampi hrangah khi ziang la khunlan tampi rak suak thei cu maw? Umdan cu atu kan naunu ka group kan tuah ta sehla. Kan naunu company a minung tu sehla. Hei, zo ṭuan thei khi ka hnenah um ti pakhat a rak, a thiamtu a rak ko thei. Kei tla project tam deuh minung ka ṭul sehla. Hei, himi group ah zo so in bawm thei ding, hi vek vek ka ṭul ka ti hai ding i, pakhat in bawm theitu kha amah hrang tla kha experience paisa tla ngah ding cu maw ka ti. Hei cu ka active thei nawn lo, innsang thawn si tikah sumpai hawl deuh lam kha si ve maw? Paisa ngah lo cun ziang nan tuah pei nawn lo. Thil hi innsang nei hi kan phuah lam ah hin kan rel ringring te. Kan i te i media network ah hin in theih vek. Ṭong muang hril te kan si, kan ngai cawh ci hai i muang te ten, pakhat ṭong ṭheh si le khaw minute 3 hrawng ṭong lo bang bang. Zohman ṭong tu um lo si ding, vun ṭong le kha te vek kha kan si hai maw? Lai pacang pahnih leng aw vek si ding. A inn kiang pan a leng i kuak an fop fop i kuak zil kuak cu cem i ṭong fang kam an biak aw lo ti. Amah te ra tlung an biak aw lo ti. Kha vek khal kha te si. Si, tampi himi i meeting vek hman kan neih thei lo hmanah messenger group vek, group pakhat khat kan vun nei thei sehla ti vekin hnaṭuan kan mamawh mi asilole hnaṭuan kan khihhmuh aw ti vek hman a um asile tampi a ṭhahnem zo kan te maw? Si, network, kanmai network ihsin network ka mi khi a thupi zet rori ko. Himi ah bet duhmi kan nei maw? Himi thu ah siseh. Jem ti vekin sumpai ngah lo cu ziang khal hi ti baih lo la si. Kha capo a si lo ngai taktak. Ziangah ti le, hitawkah full time in hna kan ṭuan i tax pakhat te kan ti khi cu tio, feature pakhat te von tuah sak hman khi sumpai rori kan dil aw hluah lo i, cumi lak i community i tlawm ngai tak i hnaṭuan khi thil awl lo taktak. I kan nauhak lai le tlawng kan kai lai ah kan ti khi cu tio, career i von feh hna. Cun khi community thawn rak pehtlaih awk a si tikah kha duhsaknak tla a rat na cuang i, asinain hna kan von ṭuan taktak ah kha cu, kan ti khi cu malte, nazi tem pakhat i kan von luan hmanh ah OT in pe hluah lo i tio. Kan nah kan caan khi sumpai ah rong cang, culen kan skill khi sumpai ah rong cang. Himi midang i an thei lo mi feature pakhat kan von ti sak khi a ting in, a ting in a lut hluah lo. Cumi kha kannih in a te in lawng kha si lo in peih le peih lo ve timi von nor a ciamco khi i a har ol ai na lo a cang kan ti khi cu tio tulai san ah cumi si, khimi IT lam thawn pehpar awk in cu networking a har deuhnak bik ding ka hmu keimah cun cumi bik kha si ko. Sum, sum, sum ti lawng lang si si tio. Money, money. Bazar, bazar ti kha si ko. Si, bazar ah, bazar ah ti lawng lawng kha si ko. Khawvel ni. Himi lo ah, himi kan relmi a zate thil tuah te bet duhmi kan nei maw? Kan nei si le khon hran rel uh la, um lo si le khon cu kan tikcu caan cu, kan lai caan cu hi zat hi a si ding i. Malte ka bet duh i. Leitlun cu kan nun cu a rei lo cu maw, um dan cu. Si, thinnuam te nung ding kha thupi sawn. Khuate ah kan um, kan nuam i, kan innsang te thawn kan nuam le kha, khamah a sunglawi sawn, mi sung i harsat tuar i, nung cang rero, yungkan rero maw, struggling rero hnakin khuate i mah khuate, ṭawngtu te ṭuan hmanah thin hnangam tak i um kha a nuam sawn. Ziangtluk dinhmun kha. Khi mi kan hnangam le cun hi vek thiam ciamco kha a ṭul lo. Leilung tlun ah maw. Sinain kan ṭhangso duh, kan ṭhangso duh i mi pakhat kan si duh le cun Mah hi computer lawng si lo, a phunphun um cu maw, pumcawm awknak ahcun a phunphun um tikah khimi kha danglo khi caan pakhat pek in a ṭul le cu sumpai tla invest maw, yin hi invest tuah in caan focus rori in kum khat kum hnih, a neh sung kum hnih pek awla pakhat khat cun a cang ding ti kha cu a fiang ko, nau le pawl hrang maw a ngaitu um pang le cun, caan pek lo ahcun phiat lan cu a har tuk. A neh sung kum khat kum hnih cu caan pek ṭul. Khami sin skill kan neih ahcun khami skill kha kan hmannak tampi um. Cumi hmanh ah bet duhmi cu AI thawn tusan lam i AI in hnaṭuan in a in hlon vivo, in bawm vek si nain minung tampi hrangah hnaṭuan a hlo vivo. Driver pawl car driver ṭul nawn lo ti ve a ra sawi, driver tampi hnaṭuan nei nawn lo. Atu a meizung tla cu thutak maw cu thei lo. Seyuk pawl kha a lukcian tama pawl hrang seyuk a ret tikah minung tampi luk le men cang. Khimi pawl tla um tikah khitawk sung ihsin hnaṭuan kan ngah ve ding cun, khi a chin i zoh in tla kha khi kanmah le mah update aw cu ṭul vivo. Khi hmaithlir thiam a ṭul ka ti pei cu. Kan hnaṭuanmi hi umdan cu tu hlanlai cu designer pawl hi hna an lar zet, a mak khi design suai thiam pawl cu an ziang lo zet. Sinain tu AI pawl a rak suak tikah stitch atu, Figma atu hman kei Figma pawl hman ka hmang, kei hmang cu hmang thotho nain stitch ihsin Google Stitch maw, mobile app design pawl kha regenerate i Figma malte kan rem men cu maw, hlanlai Figma tama ko i, ko cu ka ko hai tho maw le. Sinain khi hnaṭuan a ol zet ka ti pei cu. Khatin kha a si vivo, kha TikTok zong a si, a hlon vivo tla um. Graphic pawl an hmang lem nawn lo cu maw tu cu. An hmang lem nawn. Khi vek kha si. An hmang khal le AI, atu kanmah ka ṭuanpi pa Ringkun pa cu AI, Japan i AI company Kawlram a rak phuanmi graphic designer si nain AI sung i graphic hrang ka sawn a ka tuah. Dan cu a lamzin dangpi si thlang. Tawk a lut daih. AI cu ngan lo nain AI sung i ṭulmi graphic pawl tuahsak ti vek maw. Khi hmaithlir cu ṭul maw le, thangso duh le cun. Thinnuam te, vawlei cung, leilung tlun, thinnuam te kan nungkhua kan sak ding kha thupi bik si ko, khuitawk hmun.